Asina ki nos kere desea bo un felis siman. Bon siman, awe nos ta djaluna 9 di januari. Pa nos ta un placer i ta kinan hunto ku bo atrobe pa nos presenta bo den nomber di Smith and Dollars Coffee otro edicion di Nos Mainta. Bendicion. Salud. Contento di wak bosnan bek akinan despues di un tremendo fin di siman ku Aruba a sali celebra inicio di e temporada di carnaval ku un tremendo parada di flambeu. Yes, un felis mainta Ivan, un felis mainta na Andrew tambe. Un bon siman na cada un di bosonan, hopi bendicion. Awe ta otro dia nos trae di regalo, ban haci e miho awe cu nos por. Pa asina aki e resto siman tambe nos ta yena cu bendicion. Andrew, como bai cu bo fin di siman? Felis mainta coleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe 9 di januari. Mi fin di siman a bai den tremendo forma, boso sa caba, mi ta disfruta semper di fin di siman. Esaki no tabata un Excepcion. Excepcion. Pero pa bai den eh, parada? Bai den, bai den parada. Esaki tata bon? E tata bon, si, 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 bon, bon ambiente. Tremendo. Bon, tremendo. Si, mi tata den Empire, ah, junto okay. cu Buleria. Bon. Pa hasi hopi exercise o pa baila hopi? Pa baila hopi. Uh, ba nos squat. Si, hasta squat. Tin un cantica. si, si, tin un cantica di, di Buleria, squat. Serio? Ok. Ke mena, bo ta den top condition. Den mihor condicion, si. Ah, mi mustra boso come squat si awor. Mente quiero. No, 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 no. Ta den parate con nosotros. Pero ta great si cu um, nos awa e grupo nan ta hopi grandi, dos sí. hopi hende. Wow, ta hopi Pa hende. fakele, ta ta algo out of this world. Un cos i mahaya poco laf na comienzo que awa ta ta yobe, no? Anto. Well, di ora mi yega, Gaña, mi tambe kere auto bai muha nos, mi bai full prepara pa pa pa. Bo bai ke shower cap? No, no, no. Pero, na final di dia, ora di nos a yega asina, nos a para na rotonde di Banco di Caribe, e rotonde, pa wak di parada yega nos. Dje nan bai, ora nos a yega so tabata manera fin, pero despues. El a stop. Nada mas. Sí, ta ta un pasada. Sí, despues di un rato e koe a bira meskos parada normal, no? Masha dushi mes. I kada biaha bo bai patras bin dilanti bo ta topa ku otro hende, dus asina hopi hende ku tin den e parada konstantemente bo ta dal den otro hende. Mi ke sa dos aña pasá o e ultimo anto e tabata hopi mas grandi no? Mi kier sa ku Mi si. bisa bo bèrdat mi no. Ke biaha ki hendenan E bai grupo ku mi manera. tabata den tabata hopi grandi. Si. Empire tabata grandisimo. Mi no pero mi no a wak e Pero rest bo di pasa parada. bon, esei ta importante. Esei ta bon, mi ta sigur ku televidentenan tambe, tur esnan ku tabata den dje tambe pasa sumamente bon. Lastimamente no tur hende ta komportá, dus kuerpo polisial a manda komunikado informando kon hopi di esaki a sosodé. Manera mi a bisa boso, ami a hasi uso di amigo Didi, buska mi, ta kla. Pero ya, di, ami no ta comprende dikon tin hende asina, bo ta sali for bo kas ku intenshonnan malu kaba, esei so ta fout kaba. Sí, Bo ta sali bo kas, bo ke bai bringa, bo ke rabia, why you do that? Keda bo kas, anto riba dje nan ta sera bo. Awendia ku tin nos medionan ku ta duna report, ku ta hobennan, muchanan yong, nan a sali for di una Banco di Caribe kaminda pa drenta, prome ku nan drenta Plaza America, Nan ta ta. Ah, Las Americas, sí, sí, Casa Cultura. Toen nan tabata na Way werk out, kaba, way out, way sí, sí, out, sí, luz sí. ta paga di hende. No, mi ke men. Pero Bo ta esei bai pa tampoco bo mi no ta goza, comprende man. pakiko. Pakiko bo no por hasi tur kos den control, bou Exacto. control. Y otro kos tambe ku Excesivamente, hopi no? hende, dus tur kos ta bon riba e e e parada op zich, pero pafó na banda otro kos tambe ku hopi hende critica ta wak hopi mucha babynan. Mayornan ku hopi muchanan chikito ku no ta kos di hasi. Nos a yegi papia esaki, Kuerpo Polisial hopi bes a yegi menshoná esaki tambe, ku por fabor no hiba babynan parada. Parada di hende grandi, no? E kosnan ki wak, bo ta bisa si, bo ta bo ta un bon mayor pasobra bo a hiba bo yu ku bo. No, e no ta bon. Pasobra e mucha su oido pa kuminsá, nan no ta hinka ningun protekshon p'e, e earplugs anto. Ki ta pasa ta ku e mucha no ta enjoy e kosnan aki. Anto esei bo ta bai, bo ta jump, bo ta laga bo yu su so. Bo no sa kiko nan ta hasi kuné, kiko por pasa kuné. Ke men nos hasi un súplika pa e otro eventonan ku ta bini, pasobra esaki ta djis e komienso, pa por fabor tin e fundashon pa nos muchanan ku tin un lista di lugarnan ku durante temporada kinan di karnaval nan ta keda habrí, tantu pa esunnan den dia, aktividatnan anochi, nan ta keda habrí i ta lugarnan konfiabel, registrá. Ami ta bisa si bo no tin niun niun hende, Bo ta hasi bo research, laga bo yu enan. No bai ku neshonan, por fabor, no bai ku e muchanan. Asina mes keda kasi bo no tin ningun hende pa wak pa bo yunan. I nos studio. Ta decorá aki. Bahaya bunita nos tambe, nos a yega mainta un sorpresa pa nos. Hopi nice. Esaki ta di Birthday Amor di Lisette. Nice. Nos a duna un danki tambe pasobra nos a cambia. Manera nos sa djabièrnè Sali nos. di Pasco. Sí, nos a nos a sera e capítulo di Pasco y nos ta habri e temporada di Carnaval. Asina mes y den dje awe, nuebor en punto ta inicia aya mes for di residencia di Ronchi, pues Eso. yen informacion di Carnaval, cora ayer ta tin Presi Pancho tambe, dus Informacion ta bay tin den den dje awenochi pa nueb or. Dus sintonisa esaki tambe mas cu claro. Aki 12 ora. Aki 12 ora ta nueb or. E ta pasa bay lihe. Y atrobe e coleccion The Latest pa caballero y damas den tur size. Tambe Ronchi lo ta estrenando p'e temporada aki nan. Temporada di carnaval tambe, no? Nan haya coleccion hopi leuk, ma wak jeans, shorts, nan. Vooral pasobra temporada di carnaval. E ta un tiki mas casual, anto Ronchi tambe awenochi ta estrenando esaki. Ay, abo sa caba con e tremendo show awenochi. Y Telenoticia ta bay tin tur e ultimo informacionnan tambe. Dus. Exacto. Hopi Ivan? great. Y riba panorama internacional, kico tin? Mi no a wak nada Net internacional. nada. Loke como a wak, tawata e mes loke a pasa 2 aña pasa na Merca, caminda e, e, e Capitolio. E Capitolio ta tin Sí, e sí. atake, esaki a sucede e biaha aki na Brasil. En serio? Exactamente. Mes mesun cos. Dus e, e, e banda di Invasion? Bolsonaro ta contra con eleccion a bay, pap, lanta un manifestacion, nan a invadi Eso? e palacio di gobierno. Anto, Presidente ta Lula, no? Presidente Lula, Lula. sinta e siman Exacto. que pasa, segun. Sí, sí, sí. Exactamente. No, no, mi no sigui ningun noticia internacional, maar mesa weekend ta un tiki druk. Ta su weekend di carnaval. Sí, weekend, weekend ta druk. Despues ayer ta recovery day, maar bai bai lama. Enjoy e dia. Echt solo. Vitamina Tiki di solo. vitamina, sí. Sí. Bij. Sí, pa- Pero den nos, no, nos informe internacional aki rato tambe ta baja un bista. Claro. Riba international news, nan se llama nan, danki tambe na nos producer Trevor, ta sa posible. Trevorskio. Y nos departamento de noticias tambe, pero nos ta dunando informacion aki na mes di nos mainta, nos ta tene bo up to date. Asina mes. Y esaki ta hiba nos di biaha, laga nos ban wak un rato asina ki kiko ta kiko riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta 9 di januari, ta net un aña pasá ku awe, por cierto, nos a mira esaki den noticia awe mainta tambe, ku na New York nan ta asina ki duna un momento special na Corda esnan cu a fayece den e tragedia di e candela cu a tuma lugar den Bronx, caminda mayoria di nan, cu e muchanan, e ta muchanan cu a fayece y despues di un investigacionnan grandi, hopi di nan a resulta ta door di intoxica. Dus e no ta tin forma pa e huma, ta tin un apartamento mas abao y e huma mas ariba a haci cu mayoria di e personanan cu a muri, 17 na ta ta y ocho di nan tabata mucha. Laga nos ban riba un dia manera awe den historia. E barco Queen Elizabeth, nombrá na nòmber di e señora di King George di seis, a keda lansá dia 27 di sèptèmber 1938. Na e momento ei e tabata e barco di stoom di pasahero mas grandi hamas construí. Durante e di dos Guera Mundial, nan ta manda e barco aki pa New York pa protegé contra bombardeo di e alemannan. Einan el a keda mará huntu cu otro dos famoso barco di stoom, Normandy y Queen Mary, tur dos otro barconan di pasahero grandi di e tempo ei. Despues ku e doñonan anterior di e barko no por a sali for di nan debenan, nan ta bende e barko ku un doño nobo di Hong Kong i e a kambia su nòmber. Riba un dia manera awe na 1972, e barko di stoom Seawise University, anteriormente RMS Queen Elizabeth, ta sink den e haf Victoria na Hong Kong, apesar di tur esfuersonan masivo pa paga e kandela na bordo durante 2 dia. Bill Kincaid i Jeff Rubin ta eks empleadonan di Apple. Despues ku nan dos, ku asistensia di Dave Heller, nan a krea e plataforma SoundJam MP den e dékada di nobenta. Na aña 2000, Apple a bolbe kontratá e dosnan aki pa traha riba un player similar ku a bira standard den tur kòmpiuternan Apple. Riba un dia manera awe na 2001 na Macworld Expo na San Francisco, e CEO Steve Jobs ta lansa iTunes 1.0. With something we call iTunes. Apple su plataforma ku a revolushoná e forma ku personanan ta atendé ku medionan digital, drentando asina den un era nobo pa entretenimiento digital. Riba e mesun dia manera awe, na 2007, Steve Jobs, e CEO di Apple Incorporated, ta anunsiá yegada di. We are calling it iPhone. Riba un dia manera awe na 2019, e fabrikante di outo Hyundai ta revelá na Las Vegas un konsepto futurístiko di un modelo di outo ku por ekstendé su wilnan riba kuatro pia robótiko ku por kana manera un haraña i yega su meta riba terenonan imposibel riba wil. E konsepto su nòmber Hyundai Elevate. E por move den tur direkshon, bo por drenta den e vehíkulo di tur banda, asta e por subi un muraya di sinku pia halto òf bula un buraku di sinku pia hanchu pa bo yega lokalidatnan ku parse imposibel. E vehíkulo aki por yuda un polis i paramédikonan durante un mishon di reskate òf desasternan natural. Segun e diseñadornan, bo no tin nodo di preokupá ku bo ta maria pasobra e sistema di kòmpiuter ta mantené e chasis riba un nivel stabil sin importá e tereno. Un kos sí, no ta kla ainda ki dia òf si e kompania por konvertí e plan aki den realidat. Riba un dia manera awe na 2022, un kandela di gran altura ta mata 17 persona, inkluí ocho mucha, den un edifisio di apartamentonan di altura halto na Twin Parks, North West Side 4, esei ta den Bronx, New York. 44 persona a resultá heridá i 32 ku leshonnan potensial mortal ku a keda transportá ku máksimo urgensia pa sinku diferente hospital. E kandela aki a marka e di tres kandela mortal residensial na Estados Unidos den kuatro dékada, esun mas mortal na New York City desde ku un nightclub Happy Land a kima rònt di 1990. Mayoria di e mortonan tabata pa motibu di inhalashon di huma i a stek i otronan ku a kima. Nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Na 2022 tabata tin un komishon ku minister enkargá na Departamento di Enseñansa di Aruba ku a trese dilanti ideanan ku ta indiká kambio den e sistema edukashonal. Aki ta trata di e idea pa pusha idioma di papiamento mas den programa di skolnan aki na Aruba. Mintje Cruz di Fundashon Lanta Papiamento ta splika mas tokante e tópiko aki. Italian member of the European Parliament Andrea Cozzolino and his Belgian colleague Marc Tarabella are the latest European lawmakers caught in a corruption scandal that has rocked Brussels. Both men deny any wrongdoing. Following a year-long investigation, Belgian police last month raided offices and homes linked to current and former MEPs. They discovered around $1.6 million worth of cash. 150,000 euros, about 158,000 US dollars, were discovered in the home of Greek European Parliament Vice President Eva Kaili December 9th. She is accused of taking bribes from the Persian Gulf state of Qatar. The purpose of the bribery was to favor this Gulf country in the economic, financial, and political decisions of the European Parliament. The European Parliament voted to strip Kaili of her role as vice president December 13th. In November, before the police operation, she spoke in favor of Qatar to European lawmakers, accusing critics of hypocrisy. They committed to a vision by choice and they opened to the world. Still, some here are calling to discriminate them. They bully them and they accuse everyone that talks to them or engages of corruption. But still, they take their gas. Kaili's partner, a European Parliament assistant, and two others are also accused of taking Qatari money. They all deny the accusations. Some EU lawmakers are calling for recent policy on Qatar to be re examined, including a vote to liberalise visas for Qatari citizens. Apparently, they try to exert influence on decision making regarding this legislation. This legislation has already been passed. It has been suspended now. Qatar denies trying to bribe EU officials. It has warned that relations with Europe are at risk. Germany and Belgium are among European nations to have signed deals to buy Qatari liquefied natural gas as the bloc tries to wean itself off Russian energy in the wake of Moscow's invasion of Ukraine. Qatar, with its developed infrastructure and its relative proximity to Europe, will be an important player and will be ever more important for overall gas imports to Europe. Qatar was also angered by European criticism of its human rights and equality laws during last month's Football World Cup in the Gulf state. And it also affected, I think, some rather deeply rooted issues related to culture and religion, which should better not be blended with the World Cup or other political issues. But I think the bilateral relations can overcome this period because it's in both interests to cooperate. The president of the European Parliament has warned that the criminal proceedings are damaging trust in the EU and everything it stands for. Henry Ridgwell for VOA News, London. Temporada di Carnaval a cuminsa y Fundacion FADA a lansa un campaña nobo pa asina tur hende tene cuenta y corda pa no maneha vehiculo di motor ora bo ta bou influencia di alcohol. Rubiela Toppenberg di FADA a comenta cu e meta aki di e campaña ta pa trece concientisacion n'e generacion nobo pa nan ta mas conciente di Amigo Didi. Ademas, el a agrega cu e idea no ta no bebe, pero si bo bebe, no stuur. Y e ta sigui elabora riba esaki. La feria de tecnología más influyente del mundo, CES, se celebra esta semana en Las Vegas, Nevada, con la mirada puesta en la sostenibilidad y en el apoyo a derechos básicos de los seres humanos, como el acceso a la comida, la salud y la movilidad. Una de las tendencias en CES 2023 es la transportación y la movilidad con vehículos eléctricos y de hidrógeno. A diferencia de años anteriores en que se destacaron los vehículos autónomos, esta vez las novedades se orientan más a la asistencia avanzada al conductor y a los combustibles derivados de recursos renovables. Además de los acostumbrados favoritos de cada año, como los nuevos televisores LG con tecnología OLED o los dispositivos inteligentes para el hogar, este año se afianzan tendencias como los alimentos transgénicos y los wearables enfocados en la detección y la prevención de enfermedades. Y precisamente pasamos a mostrarles algunas de estas innovaciones en una entrevista con el doctor Andrés Carrillo. So, Yomi es el único robot que existe para el campo dental. Es el único robot que da una guianza robótica para que un cirujano pueda planear dónde va a poner el implante y que él lo pueda poner exactamente donde quiere. Para poder hacer eso, lo que hace es, el sistema se mueve, guía la posición del brazo y cuando yo voy a Guided, lo que el robot hace es Una vez me aproximo, me dice, me da una indicación de hacia dónde tengo que mover el handpiece. Me deja exactamente en la posición que tiene que estar, exactamente la profundidad que tiene que estar. Lo que esto quiere decir es que la posición del implante va a ser la ideal. No hay ningún otro sistema en el mundo que dé la precisión que Yomi da para poner implantes dentales. Muchas gracias, doctor Carrillo, por estos Muchas minutos gracias. con nosotros. Gracias. Amigos, y como siempre, los invito a seguir toda la cobertura de CES 2023 a través de todas nuestras plataformas digitales. Lisandra Díaz, Voz de América. E dia 5 di yanüari último China a inougurá su festival anual di eskulturanan di ijs espektakular i ta spera un multitut grandi di bishitantenan bin presensiá e festival aki despues ku e pais a kita tur restrikshon pa ku e pandemia. China inauguró esta semana uno de los festivales de invierno más conocidos del mundo. La fiesta de la ciudad de Harbin, en el norte del país, solía atraer a multitudes antes de la pandemia de COVID-19. Y este año el acontecimiento está listo para repetir su éxito de público, ya que Pekín levantó la mayoría de las severas restricciones y confinamientos. El festival aprovecha las gélidas temperaturas del invierno en esta región para montar imponentes atracciones construidas enteramente de hielo. Confío en la recuperación del turismo de Harbin. Los turistas están deseando venir. La cultura del hielo y la nieve de Harbin es muy conocida. Y no son solo las esculturas las que movilizan a los turistas. Algunos valientes se olvidan del frío y se zambullen en una piscina creada en medio del hielo. Los nadadores dicen que la práctica puede ser buena para la salud. Llevo cuatro años nadando en invierno. No me siento incómodo cuando me meto en el agua, solo un poco frío al salir, pero me recupero en no más de 20 segundos. Me siento muy bien y relajado después de nadar en invierno. El primer festival de Harbin se celebró en 1963. El festival se extiende hasta fines de febrero o hasta que el aumento de las temperaturas comienza a derretir el hielo. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna 9 di januari. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá nos ku e tempu pa awe e djaluna i tambe djamars dies di yanüari ku tin un disturbio di nivelnan mas abou di atmósfera ta hasi ku e aire húmedo ta keda transportá pa e bientu konstante for di oost ku ta pone ku Aruba ta parsialmente te temporalmente hopi nublá i por spera yubida pasehero breve entre dies or di awe-meinta pa seis or di atardi i esaki ta varia di lokalidat. E preshon haltu riba Lamá Atlántiko ta mantené nos bientu moderá for di direkshon oost ku forsa di diesdos pa trinta kilometer pa ora durante dia, por tin ráfaganan mas fuerte entre 31 ku sinkuenta kilometer pa ora. E kondishon di lamá ta basta trankil na e kosta zùit ku ola di entre un ku dos pia i na e parti oost i nortwèst di kosta ta spera olanan entre kuatro pa sinku pia. No tin ningun alerta di importansia pa usuarionan di lamá. Solo ta baha awe djaluna den wèst zùitwèst pa seis ora i bintinuebe i mayan pa seis ora i trinta. Miéntras poko poko e ta moviendo bai baha den wèst dia diesnuebe di febrüari. Salida di solo maña mainta ta kuater minüt pasá di shete. Pa mas informashon di medio bo por bai riba nan wèpsait òf via Facebook pa bo keda bon por bon informá kiko ta kiko di nos tiempo. Kesaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bèk ku nos invitadonan. Awe nos tin Kuerpo Polisial pa nos kombersá ku nan kon nan ta evaluá entrante e fin di siman di e promé parada di flambeu i kiko ta spera den e próksimo dianan. Djis aki rato nos mainta ta kontinuá. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá banda di pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia, no solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA! Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Continuando cu mucho mas den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos y awe mainta nos tin invitadonan special cu nos cuerpo policial caminda cu nos ta bay tira un bista riba e actividad, e prome di e aña aki carnavalesco cu a tabata fakel djasabra, pero tambe despues nos ta bay haci un resumen di aña pasa pa nos tira bista den e seguridad den trafico akinan na Aruba. Hunto cu mi, Lito y Liliana t'ey, un feliz mainta, danki pa compaña nos, anto nos ta cuminsa cu dama prome. Liliana, danki un bes mas pa ta hunto cu nos y nos pregunta ta con fakel a bay pa Cuerpo Policial? Bon dia, con fakel a bay? Wow! Boso mes por a wak. Nos a haci tur nos best, nos a haci nos maximo pa nos por a concientisa y prepara tur hende pa despues di dos aña cu nos tin carnaval atrobe, pa e recorda nan e parti di comportacion, e parti den trafico, Pero lamentablemente nos mester bisa cu e detencionnan a subi drasticamente. Dus di cinco detencion na binti binti, e aña aki nos ta tin diesnuebe. Esey ta cu nos a yega te eynan. Pasobra si bo ripara e personanan cu tabata banda di camino, nos haya hopi personanan burachi cu no ta ta sa mes ni con nan nomber ta. Dus asina manera bisa feitinonan tabata ta. Anto e ta hopi di lamenta. Es un caso pa nos mi ta haya tog cu tur loke nos a haci despues ta no por bisa cu nos no a adverti. Nos a haci nos maximo den tur tipo di artworks, nos Facebook, nos social medianan y bisando tambe na diferente media kico tur pueblo por a verwacht pa e fakel. Esnan cu a bay deteni pa diferente motibo no, nan mester haya nan ta paga tambe? Apart cu bo ta bay cera, bo tin cu paga un boete tambe? Corectamente, p'esey tin e lek op stuk, nos ta yama e faya bo haya, esey ta e parti multa, pero semper ta wordo compaña pa listramento preventivo. Dus esey ta pafo di e zona di carnaval, semper tin zonanan de tanto meter cu Ministerio Publico ta duna ok, Ku bo por, por ehèmpel, para un outo sospechoso i listr'el sin pidi toestemming. Dus esei ta e parti di e diesnuebe detenshonnan, un so a paga e multa. Dus e diesochonan no a pag'el. Anto kiko ta pasa? Awe tur e papelnan ta bai Ministerio Públiko na unda ku e tin e posibilidat ku e ta bai bira dòbel. Esun di mas haltu ku mi por a wak, mi no ta sigur, mi no a haya e shit ainda, tabata 1800. Pa un hende? Pa un hende, e tabata tin seis artíkulo mará na djele. Caha, pa seis e diferente caha ta cos. bai yena basta lihe. Entonces aki ta e prome actividad carnavalesco. Correcto, cora bo no ta caha di KPA asina. Mi nos ke make sure esey. Maar e tabata asina, eigenlijk nan mester haci asina, pero ora boso por busca e bulletproof vest. Correcto, hopi hende ta relata cu e multa ta pa Pa cuerpo bosonan. policial, pero no ta asina. Ya ke te lamentacion sin cambiele. Pero bayendo back na e edadnan di esnan cu boso tin mas o menos cuanto ta edad di esnan cu a worde deteni y manera bo a menciona e ta varia den e motibonan? No, loke e edat nos no ta sigur ainda, mi no por bisa un edat dor ku nos no a haya e sheet ku tur e informashonnan. Pero si bo tabata wak hóbennan, tabatin personanan ku lastimamente mi ta bisa semper bo ta sali den grupo, anto bo ta suppose ku nos a sali huntu, nos ta bin kas huntu. Tin di nan no sa mes ku ken nan a bin. Esei ta hopi di lamentá ke mi ta spera pa e próksimo parada nan komportá un tiki mas mihó. E alkohòl ta keda e Un parte, problema, no? e resistí kontra polis, no sigui òrdu di polis, e tiramento di bòter. Esei mi kier a puntra. Esei tambe tabata uno, tambe personanan ku ku a bota haya e droga ariba nan. Esei tambe tabata un dje partinan mas ku a bin dilanti, i bringamentu. I tur ta bou influencia of mayoria bou influencia? Mayoria ta bou influencia. Boso mes por a wak diferente parti di social media nan unda ku nan ta ta filma nan live. Mayoria parti ta e alcohol. Ta increibel pa bisa pero e alcohol ta hunga un rol. Pero si ta den carnaval. Durante e controlnan nos a ripara di parti di motor unit cu nan a bisa no, ora nan haci e controlnan ta tres persona so nan a detene maneha bao maneha bao di influencia mirando cu mayoria a usa nan amigo Didi. Esey ta algo hopi bon toch? Esey ta algo Di, di hopi tur e positivo, cosnan sí. malo kinan, e, e parti bon ta cu por fin e mensahe ta yega. Correcto. Cu si bo ta bay cualkier actividad carnavalesco, si esaki ta e comienzo, busca e persona ey cu no ta bebe pa core auto pa bo. Pasobra e no ta leuk, mesco bon ke pa nada nan haci cu bo famia, bon ke pa nan dal cu auto mata nan, Inosentemente, asina tur hende kier yega kas felis i kontent. Kere tòg e mensahe den tur esaki, e mensahe di amigo Didi ta funshoná. Korekto, dus nos ta hasiel tur manera, semper nos traha hunto ku fada i nos ta purba di vooral den karnaval keda insistí riba e parti i esei ta e parti tòg positivo di tur e karnaval i ban spera ke keda asina. Esei ta pa nos ta hopi importante. Ta aumenta e cantidad di polisnan riba caya p'e next actividadnan? Pasobra e biaha aki boso nan usa casi full cuerpo policial, toch? Si. Ta tin hopi? Si, ta nos ta tin mas o menos 180 polis combina cu e parti administrativo, pero tambe cu e parti di sea, cu ta yuda nos cu e transporte. Pero esaki ta keda di depende con grandi e parada ta, kico smaak ta bisa cuanto hende ta bai tin den e parada, anto a base di esei e hefe di playa ta esun ku ta traha e draaiboek i ta analisá kuantu hende nan ta pone. Mayoria ta riba 180 pa 200, E depende e tabata kantidat. sufisiente, bo ta haya, òf ta tin mester di mas? Por ta un tiki mas, nunka no ta di mas, manera di bisa. Pero e komportashon, e ta kuminsá bunita, e karnaval ta kuminsá bon, e ruta bo ta wak ora boso puntra nos, no, no tin insidente, un ko aki aya, pero ta ora e sigui bai abou, Mi ta kere alcohol ta sigui dal un tiki manta y nan tur hende ta kere cu ta hulk nan ta. E listramento pa arma, a haya arma? Te cu awo ki cuminsa, no. Mi no por bisa esey pasobra e resultado ey nos no a haya ainda. Ok. Otro cos prome cu mi bay pasa palito pa e resumen tambe di aña pasa, nos a wak y por a e ta visible riba social media cu presencia di muchanan di babynan den carnaval e aña aki den prome, imagina bo, Ta ta hopi mes. Y esaki ta di lamenta cu ainda mayornan no ta comprende cu muchanan no ta disfruta di carnaval. Mi sa cu tin mayornan ta bisa si, pero ma bay cu mi yu mi no a lag'e tira. Esey ta un bon idea, pero no carnaval. Y vooral tambe cu bo ta bay cune cu headphones a bisti pensando cu mucha no ta bay haya last di e sonido, Tampoco e no ta sirbi, pasobra e desorde, e vibracion di e speakernan ta dale mucho mas duro di loke bo ta pensa. Y mi sa cu den pasado Liliana bo a yega y pidi, suplica mayornan pa no haci esaki. Y e ta keda pasa, no? Manera mi a bisa, ami mes no a wak baby, pero mi a comprende di Lito si cu el a, el mester a atende un mayor pa cu esey. Ami a wak mucho, mi tres, cuatro aña, unda mayoria bia bo ta bay duna e mayor e conseho E prome contesta cu bo ta haya semper, pero ta mi yu e ta. Ta mi mester sa mi tine cu mi. Anto bo ta bisa, tin hopi fundacion, tin hopi departamento eyfo cu mi ta kere ta yega un momento, berdad KPA por duna nan e conseho y consecuencia di tin un mucha eynan, pasobra e yobidanan di boter, nos a scapa cu nos no ta tin un desgracia cu e muchanan tabatin Y nan. ora e ora diferente social medianan ta ta live, bo ta ta wak ora e yobida di boter cuminsa mucha chikito ta ta den nan. Ta ta kore, anto mi ta bisa ta piká ku bo ta hiba bo yu chikito e aktividat ku no ta pa mucha. Pasobra ta bai tin aktividat pa mucha, pero esaki no ta aktividat pa mucha. Bo por ta mayor di e mucha ei, pero Al mesmo momento, mi ta bisa mesun tempo, bo no ta haciendo bon di hiba bo yu actividadnan aki. Correcto. Y atrobe Liliana, e, e, nos ta bisa e maldad ta tur caminda. Por ta un rato cu bo ta bira, bo ta baila, bo, bo, pa descuido, un hende por pasa man cu bo yu por haci algo. Ke men ta pidi, preveni, prome cu lamenta, Liliana. Asina mes, pero mi ta kere, nos di KPA ta haci nos banda, pero mi ta kere tin mas instancia, mas departamento cu nan tambe, di mester yega momento cu nan tambe mag di join, no? Nan tambe mag di ta riba caminda, haci nan controlnan, mesco cu tin otro instancianan, nan tambe por, pero mester bin di nan tambe. Mi a wak hopi mayornan a critica bisa cu Cuerpo Policial mester cuminsa parti boet pa mayornan cu ta hiba nan yunan, pero esey no ta den boso man. No. P'esei mes mi ta bisa no ta tur kos ta fásil pa keda bisa kuerpo polisial, kuerpo polisial, pero tin diferente departamento ku tin e tarea pa ku esei. Ke men nan tambe mester mande wak tur e situashon i bisa ban hasi algu. Pasobra si bo tin e muchanan na pecho, bo tambe mester traha pa nan. Nos ta hasi nos banda di konsehá e mayornan, di bisa nan Wak e grandura bo ta bai, tin di nan ta bai, pero bo ta spera ku nan ta bai kas ku nan no ta kambia, anto bira bai para otro kaminda, ku ora bon bo no tin bista tur kaminda. Anos ta dilanti, nos ta kana bai, pero n'e koleganan, n'e koleganan ku ta sigui den e gruponan nos mester wak kiko nan feedback ta tambe. Dus ban wak p'e next parada, e fundashonnan dis tuma kontakto ku e presidente di smak òf nan por bai trankilamente hasi nan Nan ta haya kontrol tambe. koperashon di bosonan? Klaro, semper nan hay'el. Dus ta hunto nos mester por haci esaki. Sigur cu si. Lito, mi ta pasa pa bo pasobra resumen di aña tambe aña pasa nos a wak hopi morto den trafico lamentablemente y nos ta haci bo pregunta di comparacion cu aña prome cu esey y dicon, e motibonan dicon tambe. Feliz mainta. Bon dia, bon siman pa tur hende. En berdad, si nos compare cu 2021, 2021 nos tabatin shete morto den trafico y aña pasa Lamentablemente nos a dobl'é. Nos a hasi e dòbel djesei ku a bira djeskuater morto den tráfiko. E orígen òf e motibu pakiko e mortonan den tráfiko ta susedé awor aki e sifra ki nos tin nan, e rapòrtnan di nos departamento di tráfiko tur ku mester pone huntu pa kuminsá evaluá kiko ta nos next step. Kiko, kon nos tin ku, nos bisa pak an esaki pa ku evitá ku nos tin mortonan den tráfiko. E no ta algo fácil pasobra si mi wak esunnan ku ami a bai mes, kada un tin ta un kaso apart riba su mes. Si nos kohe e un di òktober si mi no ta ekiboká e tres mortonan den tráfiko, bo por bisa ku tabata no dunamento di preferensia tabata e motibu prinsipal. Si bo wak e persona ku tabata na stür di e outo a tèst pa kore bo influensia di alkohòl i aparentemente a hala lens i dal den e otro outo ku ta biniendo ku konsekuensia fatal pa tres persona. Atrobe ta diferente motibonan, pero atrobe nos tin ku tèst kada biaha, no? Si si ta en bèrdat e alkohòl ta e problema mas grandi den den tráfiko, tin biaha nos ta wak bon manera nos nos a papia wor di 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 sifranan, ora nos ta haña e sifranan por ehèmpel for di road service bo wak e problema mas grandi nos tin ta no duna preferensia. Pero e di dos ta ku nos ta ta bai over na achterop aanrijden, dus outo ta dor di deskuido ta dal tras di otro. E por tin diferente motibu, e por ta uso di celular, pero atrobe nos di Cuerpo Policial mester proba esey, pero mayoria bes nos ta bay over na traha e raportnan y esun patras sowieso ta fout y esey ta bay pa seguro pa seguro sigui handle verder. Pero esakinan ta debí entre otro tambe manera bo a menciona un di nan kisas ta telefon, pero e velocidad alto tambe ta un rol? Wak, E posibilidat ei, e esei ta e rapòrtnan definí esei, loke nos tin na sifra awor aki ta e dosnan ku ta kategorisá, e number un ta no duna preferensia i di dos ta achterop aanrijding. Dus esei ta e problema mas grandi ku nos tin. Esei ta pa parti tráfiko. Si nos kohe pa asesinato, aña pasá nos ta tin tres asesinato di kual tur tres a wòrdu resolví. Si nos kompar'é ku 2021, nos ta tin ocho asesinato di kual Shete di nan a wòrdu resolví, ke men tòg bo ta wak Aruba ta un isla relativamente safe. P'esei ora ku e kos ku a pasa ku e turista a, si mi no ta ekiboká, 26 di desèmber, nos di Kuerpo Polisial di biaha e tim di Reshèrshi Oranjestad a pone e lora manga i práktikamente nan no a wòrdu ke ke dianan di fiesta, zòrg pa nos resolvé mas pronto ku ta posibel. E loke nos a evaluá tambe di e investigashon ta aki ku hopi komersiantenan ku nan kameranan ku no ta Suficiente na orde cu nos por a resolve mas mas lihe cu ta posibel. El a tarda nos practicamente cinco dia prome cu nos a haci prome detencion y y despues di esey practicamente un siman prome cu nos a bay na e dos otro detencionnan cu mester a tuma lugar den esaki. E wak atrobe tur esakinan nos tin cu evalua. hunto ku, por ehempel, komersiantenan nos tin ku traha riba e parti preventivo tambe i mi ta den e chat group ku mayoria di komersiante kaminda ku e e ban bisa e maltrato di e turista a tuma lugá mi mi a komuniká esaki na nan pa zòrg por ehempel nan nan kamera ta na òrdu. Awe ta outo e turista mañan por tin un atrako den nan lugá i Bo ta bisa mi sorry, bo sa e no ta traha, e no ta graba, etcetera, of e calidad no ta bon. No, nos tin cu zorg pa e cosnan ta in place tambe. Cu ora bon, mi tin cu discorda boso cu un atraco ta tuma lugar den menos di dos minuut. Dus, hopi parti di e parti preventivo ta cay den bo man. Dus, abo tin cu zorg pa nos, mundialmente e aanrijdtijd di polis ta entre diesdos pa diescinco minuut, dus nos ta yega practicamente dies minuut despues. Abo tin cu zorg pa mantene bo lugar safe y menos atractivo atrobe pa e buf Bai over na kis abo komo víktima. E ta hopi importante, vooral e parti mi ta bisa nos turismo ku nos ta depende di dje Lito, e areanan aki ku barco crucero ta bishita of e mi ta yam'el e hot zone di Aruba ku ta e high rise hotelnan, e nan mester tin visibilidad, e parti atrobe di camera ta hunga un rol, pero tambe nos sa ku recientemente e cuerpo policial ta ta hopi den e areanan akinan. Pa motibu di mustra tambe, no solamente mustra presencia di cuerpo policial, pero cu e turista ta sintié safe tambe di wak cuerpo policial. E e ta importante ora pa un post ta stabil einan den e areanan cu nos ta yama nan turistico? Nos tin un oficina eigenlijk cara pa e calle einan, nos tin coleganan den e Tourism Oriented Police, un tin un team special pa e e e pasaheronan di crucero, Unda ke sa ke pasa un tiki mas paden, dus e no ta visibel for di e banda di oficina, pero loke nos por a evalua dje esaki si ku den e area ei no tin, eigenlijk nos mester tin mas camera, no solamente di e parti di comerciantenan, pero di e parti di apa tambe ku tin zorg pa e parti di su tereno bai paden. Kòrda bon, nos tin ku zorg pa no tur kos ta bon documentá pa despues, no solamente pa nos por usa despues, no. Di otro banda pa e buf sa ku einan bo ta wòrdu grabá si bo hasi algu asina. Hopi importante pasobra esaki ta un sla duro pa nos pilar turistico. Hopi hende no ta para keto comprende cu esaki ta locual cu nos ta biba di dje. Nos te awe no tin otro industria y loke e mi ta yama nan pasobra nan ta hoben relativamente a haci no tin nomber p'e. Kico ta spera nan e ora cu nan ta bay awor aki revisa y wak tur locual cu e pasobra ta tres hobennan ta den e caso kinan. Sí, tres hoben di cual dos sigur ta recidivista, la mia recidivista cu basta biaha caba nan ta na a Nan ta conoci di polis. Ta conoci di polis, corectamente. Dus atrobe e nos tarea ta pa traha e proces verbal, Ministerio Publico tin cu presente dilanti huez y exigi e castigo cu nan merece concorde e proces verbal y ban spera cu Na mi humilde opinion a haya e lo maximo pa e ta un les pa tur hende, no touch cu nos turismo. So daarommente esaki ta nos unico pilar, nos bay sinta mishi cune, e turista bay sinti su mes cu e no ta sigur mas na Aruba y e ta bay kies otro isla den Caribe. Awor aki nos ta considera como di isla mas mas safe den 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 e parti den e area cu nos ta awor aki, p'esey e turistanan ta kies nos. Kiko nan a logra kita fe di turista por fin? No, no tin nada di ber ku kitamente di algu. Dus atrobe e tabatin un mal komprendimentu entre nan ku ku e turista. Aparentemente nan a kere ku e turista grabando un aksidente ku nan lo tabata envolví kuné, pero e turista lo tabata yamando e karenta pa entregá su outo pa despues subi su krusero. Ku konsekuensia ku nan a bai over nan maltratá e persona aki aparentemente anto i ku e persona aki a kibra su tur dos banda di su okas. Toeristenbureau tambe a cay aden esaki pa yuda e turista? Ora e ta duidelijk, ora tin un caso cu turista, mesora nos di parti di comunicatie ta tuma contacto cu ata, caminda cu tin un crisis tin y conhuntamente nos ta traha. Por ehempel, si ta local, nos di Cuerpo Policial ta zorg pa e PR, pero si tin algo cu, por ehempel, un caso di, por ehempel, den pasado di Natalie Holloway, Conhuntamente nos ta traha PR mand'é strategicamente afó. Den e caso aki nos a ripara cu na Canada no tabatin mucho reaccion y practicamente no tabatin reaccion den e prensa na na Canada. Consecuentemente nos a lag'é asina aki manera ke ta y zorg pa comunica na e pueblo di Aruba kico ta e resultado, e tres detencionnan etcetera etcetera. Importante si pa e castigo, jammer cu no hopi di bisa nan ta hobennan, pero pa e castigo ta halto manera cu Lita menciona, pasobra e mensahe mester bay efo Ku nos no por hasi wega ku nos turismo shona. Tanto bo ta bira agresivo, bo ta lanta ku e turista òf tambe atrakonan ku ta tuma lugar riba turistanan, e kon aki ta inaseptabel. No por sigui asina aki. I atrobe, si nos ta daña nos úniko pilar, nos entrada, ta nos tur aki riba ta wòrdu afektá. Esei ta importante. Pa. Pasa e parti akinan over Lito pa locual cu ta tiplijn ainda cu bosonan ta sigui pidi pueblo di Aruba pa yuda bosonan den varios casonan conan cu nan ta wak esaki ainda ta den funcion. Si, si, lo si uno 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 cuatro uno, uno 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 cuatro uno, e bo ta yam'é y nos ta garantisa cu bo ta keda anonimo. Purba laga bo mensahe mas comple of bo informacion mas completo posibel ariba dje di tal manera cu Nos tin mantak di ku bo kuminsá un investigashon penal. Dus mas kompleto bo duna informashon, mas mihó nos por pak an e kaso. Esei ta importante. Liliana, pa e temporada di karnaval, ki ta bo mensahe ku bo tene? Ya, ta asina ku un biaha mas, komportashon, esei ta sumamente importante. Durante ora di e parada tambe kòrda e manera di stashoná outo, pasobra djasabra nos ta takel shete outo promé ku parada. Ke men nan ta ta para n'e krusada òf ariba tratuar gewoon strobando e parti di ambulans i brandweer. Na final di karnaval kasi na final ban di Royal Plaza sorry ambulans haya problema pa para atrobe den e skina pasobra e hendenan ta yega la disblokiele dus e parti ei mi ta kere kuerpo polisial lo evaluá un tiki mas. Pa no durante so, prome cu e parada, pero durante tambe pa wak si por haci algo cu e parti, pasobra e auto ta worde getakel. Y e gos, e gastonan ta bay pa e doño? Corecto, e gasto di e takelwagen, e parti administrativo y si depende ki ora e carnaval ta, si ta den weekend, si bo no bin durante e ora di parada, te djaluna bo ta haya bo auto, consecuencia cu bo mester paga extra tambe cu e auto a keda para. Dus nos ta pidi tur hende comportacion ta sumamente importante, Mande nos a bisa semper, nos no ta stroba bo di bebe, pero bebe conscientemente, no maneha, please. Si bo ta bebe, absolutamente tras di stuur no. Haci uso di bo amigo Didi, mande semper abo mes a bisa Xiomara, e taxistanan, autobus, dus duna nan tambe un chance, manera e bisa, nan ta tur rond eynan, djis yama un di nan, anto bin busca bo, of e grupo. Y si bo ta sali den grupo, un tira bista pa otro, esey ta sumamente importante. Y e parti di e muchanan, Carnaval di mucha ta pa nan. Dus e mayornan please evalua. Por ta e biaha aki tur cos a bay bon, pero bo no sa na unda mane bisa e mal ora ta. Dus cuida nos muchanan, earplugs sumamente importante. Ora bon earplugs no ta keda e parti di cuerpo policial, hopi bia nan ta puntra nos, p'esey tin un instancia pa cu esey tambe. Dus E komportashon, esei nos por bisa gos'e karnaval despues di dos aña, gos'e konsientemente. Esei ta e parti i kiko ku ta nos lo aserká boso persona e ora pa si nos kier konsientisá un tiki mas. Hopi danki Liliana Lito i na ful kuerpo polisial, na tur e shen, mas di shen ochenta polisnan ku ta riba pia djasabra pa hasi e trabou akinan durante di karnaval, promé karnaval, despues di karnaval, pasobra kòrda bon ta un trabou di hopi responsabilidat e ta Kaminda ku nan ta laga nan famianan tambe ta traha duru i nos tin ku brinda nan rèspèt tambe. Mes ku abo ke rèspèt, nan tambe mester rèspèt. I nos hopi kontentu di tur esaki skucha ku por fin hende komprondé ku bo no mag di kore outo ora ku bo ta bou di influensia. No ta bira e switch ei at all. Buska un hende pa hiba bo kas. Aki rato nos tin muchu mas pa bo. Nos ta bai pa nos kolega den fitness, Rosetna, i aki rato nos tin mas pa bo. Welkom atrobe den nos parti di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Awe mi ta bin siña bo un workout ku bo por hasi pa un tiki, laga nos bisa pa bo trigger e kurp un tiki, duna un tiki challenge. Nos ta bai kuminsá ku jumping jacks. Kòrda importante promé ku tur kos pa bo warm up. Dus bo ta bai kana, march in place, warm up. Bo pone bo muziek, ya? Anto e ora ki nos ta bai hasi pa e promé ehersisio. Dus bo ta bai hasi un jumping jacks. Tin dos manera. Basic, stap e pia, e mannan ta bai full ariba and up. Bo ta pone bo timer, 20 seconde, 30 seconde. Y bo ta hasi bo jumping jacks. Of, si bo ke bula, Ok, ocho mas. Cuatro mas. Ok. E next one, number dos. Bo ta bai pa, bo ta bai squat. Ok, corda bon e squat. Patras, ariba. Pusha patras and up. And up. Para 20 seconde riba bo timer. Usa bo mannan. Asina of straight. Dami 10 mas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 mas. Hopi bon. Ok, nos a cuminsa soda, no? Ok, e next one ta pa e barrica. Bo ta pone bo mat abou y bo ta bay abou cu bo mannan y nos ta bay haci plank. Bo por haci esaki. Importante pa bo barrica, bo spiran di barrica ta strak. Y si bo ke echt sinti un tiki mas, bo ta bay riba bo pia y bo elleboog ta riba e mat. Pone bo seconde, 20 seconde. Hala rosea. Corda bon, no haci esaki ni asina. Keda mas stret posibel. Lomba recht, hala rosea den y afo. Nos a want'é pa ocho, shete, seis, sinku. Yes, mi tambe ta sintié, no worry. Na mi dos mas y poko poko bin bek riba e mat y nos ta lanta riba. Uh! Dushi, no? Esaki ta un simpel manera ku bo por kombiná algun pasonan pa bo por hasi bo ehersisio tur mainta. Ok, masha danki pa wak awe. Nos stay back next week. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellares Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellares Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellares Casino si mi ta gana! Aki nos a continua cu e programa Contento di tin bo hunto cu nos. Un bon siman si ta wowo ta join. Un saludo cordial na cada un di boso cu hopi bendicion. Hunto cu nos, nos tin dos hoben, yama nan hoben, pasobra nan ta keda hoben, Roseline y tambe Ezekiel. Ezekiel nos conoce tambe den e mundo canto. Sigur sigur Ezekiel contento di wak bo tambe. Awor cu barba. Ah, eso. Sí, sí, el look. Hopi nice. Danki ku kuminsá ku Roselyn. Roselyn, muy pronto ta bai tin un tremendo aktividat. Dia 29 di yanüari ta bai tin un show spektakular, espesialmente e músika, e e gospel, e alabansa, e e duna realse na nos Kreador. Kiko ta kiko? Danki, bon dia. Sí, un bon dia. Danki pa tin nos akinan awe mainta. Sigur ku si nos ta bai habri aña den un gran manera, nos dia 29 di januari awor aki nos ta bai tin un evento na Marlboro Ballpark unda sigur ku si ta bai tin músika tambe. Marlboro Ballpark, Yes, nos ta nos ta kuminsá nos ta kuminsá den grandi, sigur ku si. I nos ta bai tin inderdat músika i nos ta bai tin tambe diferente predikador, nos ta bai tin nos predikador di kas ku ta Ezekiel Anthony di Iglesia Movimiento di Gloria i nos ta bai tin inventado invitado tambe for di Colombia, Josué, Profeta Josué Blanquicet. Dus e ta bai ta un anochi ku ta bai gefocus riba milagernan i prodigionan, dus e ta bai ta un eksperensia diferente. Dus sigur ku si si bo ta buska algo mas ayá, nos ta invitá bo pa bo bin e anochi of atardi ei. Nos ta kuminsá kaba di kuater or di atardi. Dus e ta bai ta algo ku unda bo ta bai tin un enkuentro ku Dios sigur ku si. Dus e Sigur, ta, sigur. Promé ku nos yes. bai ku Ezekiel, tòg un pregunta mas pa bo. Ki ta bo eksperensia hasiendo esaki? Sí, dus mi tin ya algun aña kaba ku Iglesia Movimiento di Gloria i en bèrdat den nos iglesia mes nos por wak kon Dios ta move na diferente maneranan, nos por wak milagernan ku a sosodé den iglesia, hendenan ku ta den koma ku a lanta for di koma, personanan ku no por a kana. Anto bra ya bo ta wak den e manera asombroso ku Dios ta move, kon e ta real i e ta algu ku sigur ku si nos kier kompartí ku mas personanan eyfo. I muy en partikular nos hóbennan ku ta asina aktivo. Yes, nos hóbennan ku inderdat ta un temporada ku ta hopi aktivo pa nan. Pero e ta importante yora juist pa nan buska tambe algo algo positivo ku nan por hinka nan mes aden. Dus nos di Iglesia Movimiento di Gloria semper ta apoyá nan den área di músika, di kanto, den instrumentnan. Dus pa hasi kosnan positivo i p'esei tambe e evento aki ta pa yòn, pa mucha, pa hóben, pa grandi, pa tur. No tin edat pa nos ta papia esei. Laga nos bai serka Ezekiel Como un di e motornan tras di henter e proyecto aki, subi escenario, papia dilanti un publico, trece palabra di Dios en gospel no ta, hopi hende ta kere cu ta facil, pero ora abo subi riba nan anto e ta, e ta, e ta touch, e ta algo cu sigur sigur cu e energia cu nos Creador ta duna bo ta trece e palabranan pa bo. No ta algo bo por sinta prepara, ok mi ta bay papia, e cos ta bay diferente. Ki ta bo eksperensia? Kontami di esaki pa e dia aki. Wow, nos ta preparando pa fin di luna, un masha danki mes pa pa e apoyo, pa habri e porta unda ku nos por bini i trese e invitashon pa e pueblo di Aruba. Mi ta kere, mi ta djis bai bai hasi un parabola masha chikito mes. Mi duna bo un miyon di florin awor aki den par di ora pa kab'é. Pero si mi duna bo un palabra di Dios, e palabra ei ta bay keda generá milagernan i bendishonnan te dia ku Señor yama bo bay shelu. Esaki ta about di un estilo di bida ku Señor. I hopi persona ta mará na hopi kosnan pa motibu ku nan no konosé en totalidat e poder di Dios. Den nos kongregashon Movimiento di Gloria ta un iglesia ku ta move den milagernan, prodigio i señalnan, promesanan ku ta bíbliko. Pero hopi biaha hende ta bisa mi no ta wak. Si bo ta Den un kamber konstantemente bo no ta wak. Si bo ta hinká den un bar bo no ta wak. Si bo ta hinká den kosnan ku unda Dios no ta agradá bo no ta bai wak. Pero si bo bin na e kaminda unda Señor ta manifestá bo ta bai mir'é. Bo sa kiko ta asombroso? Algu ku a a saka mi for di mi for tur tur lógika tur pensamentu ora ku un persona yega ku su wesu pafó di lugá na nos iglesia. Mi sa mi dòkter di ku mi no por hasi nada mas pa mi, mi tin doló mi no por kana, mi tin ku ta konstantemente purba di ta riba un kama o un ròlstul. Anto den orashon nos ta orando ku e persona aki, e weso hasi krak, drenta den su luga bèk. Anto mi di, bo sinti doló? E di, no. Mi di, bula. El a bula. Mi di, kore. El a kore. Mi di, dal un ròntji pa nos ta konfirmá e milager públikamente. Ta algu ku bo a eksperensiá? Klaro. I konstantemente, tur siman tin un milager nobo den Movimiento di Gloria. I kiko nos ke hasi? Nos ke hiba e manifestashonnan ei pafó di kuatro muraya. E no ta religion. E tin un edifisio, nos ta reuní, leuk ku otro, pero nos no ta un club sosial. Nos ta simplemente instrument pa Spiritu Santu usa nos, anto pa e milagernan wòrdu hasi. I mi ke hasi un yamado na tur e personanan ku tin depreshon, ansiedat, tur e personanan ku ta pasando den momentonan ku nan no sa kiko pa hasi mas. Dòkter a bisa mi por yuda bo mas, no tin sikólogo pa yuda bo mas paso tampoko bo tin kisas e finansas pa por hasiel, pero mi ke bo sa ku Señor tin su hendenan stratégikamente den kada lugar pa por yuda bo. Ah, hopi interesante mes. E fin di siman aki a tuma lugar un aktividat na Caiquetio. Bo esnan a pasa e bandanan kon a bai kesei? Sí, korekto. Nos ta ta parti di djele. Sí, sí, nos ta ta parti di djele. Konhuntamente ku Pastor Jevon di Hulanda. unda ku nan ta eigenlijk e promotor di esaki pero nan a usa un iglesia lokal pa por a apoyá nan. Anto nos a apoyá nan, el a bai hopi bunita. Great, great. Kiko a sorprendé mi ku mayoria di e hóbennan i adulto ku a partisipá ta personanan no konosí. Ke men di nos por mira ku Aruba tin hopi talento. Tremendo. Mi ta kontent di tende esei pasobra mi ta sa ku bia pasá bo tabata aki den hunto i mi tabata wonder kon esei a bai. Bin bèk pa bo Rosalyn. Entrada ta liber? Kon kon nos ta hasi yega? Sí, e entrada ta completamente gratis. Dus esei ta nice di tin un lugar amplio ku nos sa ku e por fit basta hende. Dus e ora manera mi bisa ta kuminsá kuater di atardi, dus gewoon bo tei, bo por yega. Nos tin espasio pa e muchanan, pa e hóbennan, pa e adultonan i yes, e ta completamente gratis. Dus esei ta great. Yes, e ta trempan pero E ta tòg e ta un bon e ta un bon orario i si bo misti bo no por yega kuater misschien nèt nos tin un agenda basta amplio dus e yonan si bo Kuantu den otro? Djis pa nos tin un idea. Si, nos tin wèl nos tin nos worship team di Iglesia Movimiento di Gloria ta bai tambe presente nos tin algun sorpresa mas den lokual ta den e area di di musika i alabansa i adorashon pa nos kuminsá semper e anochi ku un tiki ambiente anto nos ta kristian pero nos no ta laf nos tambe tin ambiente Esei no ke bai nada. Anto no zeker niet anto bra e ora ya nos tin nos tin manera bisa nos e profeta invitado ku ta bai bin for di Colombia ku ta bai bin duna palabra i nos tin nos pastor di kas Esei mi ke sa un tiki di dje e persona ku ta bin di Colombia. Yes e ta su nomber ta Josué Blanquicet Dus el a yegi pasa den, el a yegi bin Aruba caba, of e ta akinan actualmente, dus el a pasa na mas iglesianan tambe. Y e ta un persona cu Dios ta usando den un manera grandi pa profetisa y pa trece palabra. Dus e tambe ta move den mesun mover cu nos pastor di cas ta move, dus den den señalnan, den milagernan y prodigio. Dus e ta e ta algo cu sigur cu si mi lo invita tur hende, encourasha bo pa bo bin experiencia pa bo mes, pasobra e no ta mescos Ku bo ta skucha over di dje, ku bo ta bin i bo ta eksperensiá kiko ta pa tin un un enkuentro ku Kristo. Fantástiko, hopi bunita mes. Ezekiel, kon ta ku e programa na radio? Bo ta na radio ainda tambe hasiendo e trabou aki di di hiba e palabra? Bo sa, nos ta online i den e próksimo simana nos ta den negosiashon pa kuminsá den Radio Emisora. E aña aki Señor a touch mi kurason pa pa por bai e medionan. Anto tur e medionan ku ta habrí, mi ta di biaha anunsi'é tur e medionan ku ta habrí, por aserká mi, ta fásil pa haña mi riba ret sosial, Pastor Ezekiel Anthony òf Ezekiel Anthony òf Movimiento di Gloria, pa motibu ku mi ta mi ta hopi aktivo, hopi aktivo ku mensahenan kòrtiku den oudio, den video, pa tur e medionan ku ta deseá di haña un palabra di Dios, nos ta ei pa bosonan. I mi ta komprondé ku pa hopi aña nos tabata kana den un tabú, Tin hopi hende ku no kier papia sierto tópiko òf no kier deliberá sierto kosnan, pero den nos kaso nos ta hopi open pa esei, ke men di nos ta bai ta na Radio FM, nos ta online tambe di diferente área, plataforma, i awor aki nos ta riba kaya tambe pa nos por Acerca na e hendenan, ta mas cerca den nan bario, caminda nos ta bay cada bario di Aruba den e aña aki. Claro, claro. Dus e ta bay ta algo hopi great, nos ta bay cu alabansa, nos ta bay cu e talentonan nobo cu ta bay participa y haci oracion y tur esena. Hopi bon, bo sa, nos ta mira mas y mas e participacion di nos hobennan ta biniendo den esaki y e momento cu bo tin nan, bo tin nan mayornan tambe y e grandinan cu semper, ora bo sali fi cas semper nan ta ta un bendicion, awoki bo ta mira esey mucho mas, bo ta comprende? Pero tòg ta great si ku bo sant'ei pa tòg bisa e hóbennan alou, nos t'ei pa yuda, nos nos t'ei, no nos ta hasi milager, pero e Kreador ta manda bo bin hasi milager. Hopi great. Dia bintinuebe di yanüari bo ta invitá. E último invitashon. Mi kier a djis hasi un yamado global na tur persona, tur profeshonal, na tur na tur hóben ku ta mirando nos, Na tur persona ku no sa kiko pa hasi, na tur persona ku no tin un persona pa papia kuné, ku no tin un hende pa pa skucha nan, ku no sa ki kaminda pa bai, mi ke invitá bo. Mi ta kere ku no wak komo un religion, wak komo un relashon ku Dios. Nos ta ei pa konseheria, nos ta ei pa yuda bo. No preokupá pa nada di pagamento, bin manera bo ta, bin simpel. Esaki ta simplemente Dios ta usa nos pa por direkshoná bo den un bida nobo den Cristo. I mi ta kere ku tur e personanan, no matter e edat, nos ta invitá nan pa yega serka, pega na Señor i laga Señor transformá bo bida. E ta gratis. Tur kos ku tin di haber ku kosnan di maldat, bo tin ku paga p'e. Ah, asta pa bira burachi, bo tin ku paga pa bebe pa bira burachi. Kinan ta gratis tur kos i laga e amor di Dios yena bo bashí. Fantástiko, mihó manera bo por a bis'é. Tremendo. Ezekiel, danki. Tambe na Rosalyn, hopi hopi danki. I bo mester nos ta tene portanan di nos mainta semper habrí. Any information, nos ta akinan pa yuda. Masha danki. Pasobra asina aki e mensahe ta yega. Papa Dios mes a manda boso serka nos. Amen. Tremendo. Nos ta bai den Balans di Bida, hopi importante, nos ku esaki huntu ku Mitzi. Nice. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di disiplina positivo. Kiko ta disiplina positivo i kon mi por traha riba esei pa mi por disipliná mi yu positivamente? Hopi biaha nos komo edukadornan òf mama, mayornan, tur eseinan, nos ta, sin ku nos sa, nos ta falta rèspèt na nos yunan i nos no ta kumpli ku sierto rèspèt na nan. I esei ta hasi ku e muchanan ta falta rèspèt na e mayornan i tambe na edukadornan. Hopi biaha e parti positivo ta informá e kosnan positivo di un mucha i e disiplina kon esaki por hasi un diferensia entre lokual ta e kondukta i e komportashon di e mucha. Den disiplina su origen original positivamente ta wòrdu poní dor di Alfred Adler. El a splika ku mayoria di personanan aki tin derecho di wòrdu tratá ku e ku e mesun dignidat i rèspèt na un persona meskos komo un adulto. Nan nan mester tin e sentimentu di e komunidat i atrabes di lokual nan ta sinti sa i pertenesé di e lokual nan kier komo mucha ta hopi importante. Alder por komprobá esaki ku ku un trabou hopi grandi ku e muchanan mester, pero nan ta mester di hopi kariño, amor i esaki por ta problemanan di konduktanan ku por reflehá n'e momento ku nan tin falta di amor, nan tin falta di kariño i esaki por desaroyá un abilidat kontrario di lokual ta e komportashon korekto. Hopi biaha e mucha aki por pertenesé na su mes na su signifikashon di lokual si mi ta komportá malo òf solamente mi ta hasi e edukashon òf mi ta duna e edukashon ei korekto i e mucha ta disidí di komportá mas mihó. Tambe nos mester komprondé edukashon demokratikamente ku e amabilidat i firmesa na e mucha pa e mucha por tin rèspèt. Hopi biaha m'a yega wak kasonan ku mayornan òf no solamente es mayornan sino otro kasonan komo edukador semper ta trata di disipliná un mucha poniendo strafnan òf poniendo kosnan konsekutivamente ku lokual ta hasi en bes di yuda ta desmotivá. Semper mester haña e orígen di pakiko e persona ta hasiendo algo i asina nos por kombatí e orígen di e problema pa e mucha por sinti mas mihó. E disiplina positivo por pone foko riba un largo plaso i asina bo ta bai wak e diferensia di e mucha aki ku por nos por koregí inmediato un mal komportamento i konektá e ku e mucha aki pa asina nos por sinti e konekshon di e e komportashon ku e mucha por hasi na e momento ei i intentando di kambia sierto kosnan ku e mucha por ta pidiendo mes pa hasi kambionan. Hopi biaha e disiplina positivo ta basa su mes na un edukashon ku no ta solamente di premionan, pero si motivá i alientá e mucha pa asina e por kambia su komportashon. Tambe nos mester sa ku sinti e mucha mester sinti su mes komo un forma di un forma di ayudo i no di resentimiento, un forma di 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 tin e parti ei di ku mi por ta konektá ku e mayor òf e edukador no solamente komo un forma di vengansa, revancha òf rebeldia òf un un e mucha sinti su mes falta di autoestima abou ku esei por hasi un efekto ku e ta komportá diferente. Nos komo personanan ku ta traha ku mucha nos mester sa i konektá ku nan pa asina nan por tin un mihor desaroyo di nan kresimentu i nos por ta sukses ku nan. Si hopi biaha bo ta un profeshonal i bo ta sukses den e parti profeshonal ei na bo trabou, tambe bo mester hasié ku bo yunan. Si tantu ku bo ta un jefrou òf un mener i bo ta asina profeshonal den bo área, Tambe bo mester buska un solushon pa e mucha ei ku ta dunando un tiki di problema ku tambe por tin solushon. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Danki na Mitzi pa tur siman trece diferente temanan dilanti riba e parti di salud mental. Awor aki nos ta bay papia riba un salud en general, pero vooral riba e parti di cancer. Nos tur sa cu e tema akinan te awe e ta keda un preocupacion cerca hopi hende, te awe nos ta purba traha preventiv, pero tin esnan cu ainda ta luchando contra di esaki. E ta importante pa bo por papia riba kico tur bo ta sinti na momento cu bo ta bataya contra di cancer. Cu no ta algo facil. Ta p'esey awe nos tini di Mary Joan Foundation Arabella, cual por cierto ta bay tini un charla mi ta yam'ele hopi interesante na MFA Paradera, caminda cu e ta por nada, pero pa splica tambe kico tur ta bay ta e cambionan cu ta pasa dor di bo curpa, pakico esaki ta tuma lugar y kico tur abo por haci pa esaki. Awe mi tin Arabella cu Heidi cu ta acompaña mi, pa asina aki nos bay informa bo cu ta hopi importante pa abo asisti djaranson awo. Arabella felis mainta. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan, un bon aña ainda pa bosonan. Sí, nos t'ei contento di ta un rato trobe cerca boso. Mary Joan bezig manera semper. Nos a habri aña cu ya e prome lezing caba cu ta bay ta djaranson awo. E topico ta edema. Y pa esey nos tin tambe Heidi cu ta e un den fysiotherapeut cu por splica mas over di e topico, pasobra e ta bay tin diferente oradornan pa charanson awo. Anto esaki ta un di e proyectonan cu Mary Joan ta cuminsa binti 23 cune, di ta bay ta mas activo di duna charlanan durante aña pa informa nos comunidad kico tur bo por Pasa den ora bo tin e kanser, no solamente pecho pero kanser por lo general. Dus aki ta un parti tambe di djele. Y por nada no, y den varios districto pa asina hopi hende e ta accesibel pa yega pa por scucha esaki. Mi ta imagina cu lo por haci pregunta na e oradornan tambe e momento ey si bo tini tambe. Pero mas pa yuda bo tambe pa conoce un poco mas di e cambionan cu bo curpa ta bay ta pasando dor di dje. Korekto, sí. Por hasi preguntanan sigur libremente. Tambe nos ta bai tin un rato ku nos tin KWF huntu ku nos i tambe e fundashon di kontra kanser di prostat ku ta importante no. Paso por ta bo ta pensa ah ya ta ora bo operá pecho so e brasa ta hincha kesena no, e ta kanser en general ke men Prostat tambe ta parti di esei, anto ta interesante tambe pa nos tur ta huntu, pasobra ta huntu nos por informá mihó komunidat tokante e tópiko di kanser. Klaro, i ora ku bo ta bon informá, bo tin tur e konosementu di esaki, bo por yuda bo mes mas mihó tambe. Sí, pa bo sa unda bo por akudí tambe, no? Dus nos serka nos i anos tambe por verwijs bo dor E ta ta importante pa nos sa mas, sigur ku si. E trahamentu mi ta bisa den den e samenwerking ta hopi importante. Si. I esei mi mi ta apresia masha hopi mes ku awor ke mi ta wak mas i mas hopi fundashonnan, organisashonnan ta traha huntu pa bienestar di e pashènt. Entonces esei ta hopi importante. Si, nos tin e podcast tambe, no? Esei tambe boso tin, mi ta wak boso hopi aktivo riba social media, no? Si, nos tin, nos ta un grupo di kuater fundashon ku tin un podcast Pa ful un aña largo, nos a kuminsá òktober, anto ya, tur luna tin un tópiko i kuater fundashonnan ta elaborá mas riba e tópikonan den nan manera, no. Dus nos ta ku Stichting Bob, Koningin Wilhelmina Fonds i Fundashon kontra Kanser di Prostat i Mary Joan Foundation. Hopi great ku boso ta traha huntu. Si. Union ta hasi forsa. Asina. Heidi, awor si bo ta na beurt, Heidi, bo tambe lo bai hiba palabra djaranson awor. Si, korekto. Mi ta uiteen fisioterapeut, mi ta trata pashèntnan di diferente tipo di problema di edema. Edema ta ora bo tin un parti ta hincha di bo kurpa. E por ta bo kara, bo pia, bo pecho, unda ku ta. Anto un dje partinan ku ta nos ta konfrontando mas i mas awendia ta e problema di kanser ku ta trese e konsekuensia aki tambe. Por ehèmpel dor di sirugia òf e radioterapia, e kimoterapia, tur e tratamentunan bo ta ha bo por haya komo riesgo ku bo kurpa ta hincha. Por ehèmpel un hende ku a haya radioterapia na e pecho, e pecho por hincha despues ku hopi inkonfortabilidat. Dus esei mi ta bai trese dilanti, kiko ta e problemanan, kon pa kon pa trat'é, kiko pa bo tene kuenta kuné. E mihó manera ta awendia ta promé ku e persona wòrdu yudá kaba pa e sa kiko ta sper'é, paso informashon i manera bo a bisa union ta hasi forsa, nos tin ku traha den un sistema multidisiplinario pa informá tur e pashèntnan kiko por spera i unda nan por akudí pa haya ayudo i guia. I durante dje tratamentu i despues dje tratamentu tambe pasobra ora bo ta bin topa e parti di rehabilitashon. E parti kon pa rekuperá, kon pa partisipá bèk den komunidat, kon pa yega na bo trabou bèk, kon pa partisipá den famia. Pasobra e ta un aspekto grandi, e kanser, ku ta tin efektonan riba tur parti di bo bida, emoshonal, psikológiko, físiko, mentalmente, tur esei nos ta purba di trese dilanti anos riba nos tereno, ami riba e tereno di edema. Nos ta bai tin un studiante ku ta koriendo stage serka mi tokante kuido di kuero, pues esei tambe ta hopi importante ora bo ta haña e tratamentonan aki, kon e sikatris ta komportá su mes despues di operashon. Nos ta bai tin tambe huntu ku mi dos otro koleganan Marlon Maduro i Marlon Todey, nos ta trese dilanti e parti di rehabilitashon onkológiko, ku pasobra kimoterapia, radioterapia tur ta afektá bo múskulonan, ful bo kurpa, anto kon bo pulmon, bo kurason, kon pa bo por atendé ku esei. Dus e ta un konteksto kompleto den kon den un un koperashon ku Mary Joan Foundation, Wilhelmina Kankerfonds, e grupo di prostaat i Bob tambe pa Nos por yega na informá e hendenan mas tantu posibel pa nan por haya un ayudo na e lugá korekto. I busk'é, no? Buska e ayudo ki nan no tin nada malo pa buska ayudo òf pa hasi pregunta. Kual mi ta haya masha great mes ku bosonan di Mary Joan huntu ku e otro fundashonnan ta hasi esaki pa duna informashon na pueblo gratuito Ke men bin skucha por hasi pregunta, pasobra kada persona kisas riba su mes tin su preguntanan, kaminda bosonan por kontestá esaki, i atrobe ora ku bo sa kiko ta bo kurpa ta pasando dor di dje, bo por yuda bo mes tambe ora ei. Sigur ku si. Idea ta tambe, nos ta trahando riba esei poko poko, nos tin nos ta haya hopi bon koperashon di e spesialistanan, di e sirujano onkológikonan manera dòkter Daryanani, onkolog dòkter Cortes, Dòkter Ladenius, Nan ta referí kaba pashèntnan pa nos, anto e idea ta huntu ku tur e gruponan pa nos por yega na un un koperashon mas mihó posibel pa yuda e pashènt den e temporada aki. Pasobra hopi hende ta pensa, e ta algu ku hopi bia mi ta haña komo komentario, e pashènt ta bisa mi, sí, pero mi a bai traha bèk, nan bisa mi, sí, pero bo a kura tòg, pakiko bo tin tal kos, dikon bo ta keha di tal, bo brasa, bo pia. No, e ta algu ku ta tuma su tempu i tin kambionan ku bo no por drecha nunka mas. Bo tin ku guia e persona kon pa atendé ku e kambio, kon pa rekuperá lo mas mihó posibel, pero pa aseptá su situashon nobo tambe i pa dil kuné. I esei ta loke falta hopi ainda riba e parti laboral, pero e parti tambe mi ta bisa familiar, ku famianan tambe mester duna supòrt, mester komprendé e kambionan aki, manera bo ta bisa tin di nan ta permanente, ku bo tin ku komprendé e situashon, asept'é i sigui dilanti. Pero vooral tambe parti laboral caminda cu ta interesante kisas esnan den HR di companianan bay scucha. Pasobra ora bo ta comprende un persona cu ta pasando battle, e ta bataya contra di cancer, cu no ta nada facil. Y cu tin conan cu lo keda eynan, no ta bay cambia di e persona. Osea si, pero e persona ta abuse, e ta e ta pidi a, no ta bay p'esey. E ta bai pa bo komprondé ke kon e ta eksistí i hopi pashèntnan ta keda ku side effectnan ke nan nunka nan lo bai rekuperá di esaki. Nan ta hasi nan bèst pero e ta interesante ora ku e charla aki no ta solamente pa esnan ku ta bateá kontra kanser pero famianan, HR-nan atrobe di kompanianan bin skucha pa bo komprondé. Sí, e meta ku nos tin ta pa duna informashon kiko pa bo hasi promé ku e tratamentu, na e momento kaba ku bo ta haya un diagnóstiko asina konfrontante. Despues, durante dje tratamentu, ki bo por spera, kon pa anda kuné? Pasobra hopi hende nos ta bai tin un testimonio di un pashènt tambe ku ta bai konta kon el a eksperensiá tur e tratamentu, pero importante di e parti di moveshon. Pasobra hopi bia nos tin tendensia, ai mi ta malu, mi bo hasi nada mas. No, e ta importante pa bo hasi ehersisio, pa bo sigui ku bo aktividatnan. Claramente. Y cu bo por, pasobra Loke bes bo kisas por y bo e mester pashent di guia. miedo tambe, no? Ta bisa Correcto. por ta e no ta suficiente fuerte pa haciele, pero cu boso guia e e Sí. por sa kico e por haci. Esey ta e idea tambe, dus cu cu bo ta haya e guia, nos ta bezig cu esey pa organisa for esey con pa bo guia pashent. Nos ta haciendo cu un par, un grupo chikito, pero pa duna splicacion riba esey tambe, y tambe no solamente nos ta papiando awoki di hendenan cu ta cura, pero tin hendenan cu no ta cura. Tin hendenan ku tin ku siña biba ku e malesa. E parti paliativo nos ta yama esei. Kon pa bo guia e persona, kon e por tin mihó kalidat di bida. Dus tur esei ta bin otro organisashonnan tambe einanan. Bo mester un un psikoloog onkológiko, bo mester bo mester dietista tambe. Hopi hende no sa kon importante nos nutrishon ta durante kanser, despues, durante tratamentu. Pero tambe kon pa bo ta guia un hende ku ta haya notisia ku e ta terminal. Kon pa yud'é den e temporada ei, su famia, tur kos. Dus, tin kona no ta kai den nos tarea komo fisioterapeut, pero e ta, manera mi a menshoná, e ta un grupo grandi ku nos tur tin ku traha huntu pa nos yega na e kuido den salubridat mas mihó riba e tereno di kanser. Fantástiko. Mi kier di bèrdat di awor ki kaba felisitá bosonan ku ku boso ta brainstorm, pone ideanan no solamente riba podcast huntu, Pero ku bo sta traha huntu, bini ku charlanan asina aki, gratuito, pa tur hende. Tur hende por bai skucha esaki, tur hende por hasi pregunta. Pasobra asina ei nos ta komprendé esnan ku ta pasa dor i ta lucha kontra di kanser. E no ta fásil, pero imposibel tampoko e ta. Pero si nos komunidat ta bon informá, bon eduká, nos por yuda nan Mas hopi ku nos ta stroba nan. Arabella, hopi hopi danki i mi ta kere esaki ta e komienso manera bo menshoná di e aña aki di e charlanan ku boson ta bai tini i ta algu di aplaudí di boson di Mary Joan huntu ku tur e otro fundashonnan ku ta hasi esaki. Danki Xiomara pa e oportunidat i mi ker a invitá nos komunidat en general bin skucha, bin hasi pregunta, djaranson pa ku e charla Shetor di anochi, MFA Paradera. Hopi danki na bosonan Heidi na bo tambe y na tur esnan cu ta bay tey ta di algo di aplaudi. Nos kinan di nos Mente di Aruba ta gradici esnan cu ta haci esaki pasobra nos ta hopi informacion pa nos yuda esnan cu ta batayando na e momentonan aki. Aki rato nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Busca bo Banco di Caribe tin account Pone bo placa move cu bo tin account Cu mi Banco di Caribe tin account Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp. E siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Y nos ta bek pa nos continua cu e programa, sperando naturalmente cu e informacionnan cu nos a presenta pa bo lo ta cay na bo agrado y muy en particular e concientisacion cu nos tin na e momento aki. Nos ta sigui duna informashon, sigui duna kosnan pa konsientisá riba tur nivel di bida ta kosa ku nos tin ku tene kuenta kuné. Meskos ku nos ta den e temporada di karnaval aki ta e temporada kaminda tin mas akseso di músika òf zonido mas duro i p'esei e kampaña ta den full swing di nos amiganan di Kouta. Nos tin Gladys huntu ku nos awe atrobe. Gladys, bon dia. Bon dia, Ivan. Danki pa e invitashon i un Kontenti bon di aña tin bo. ainda. Sí, un bon aña tambe pa asina ki nos por duna e informashonnan ku ta balido. Nos a kuminsá e fin di siman aki ku tremendo aktividat ku tabata e traba e parada di flambeu. Pero loke ta sobresalí atrobe ku ta un kantidat di mucha, nos ta tin kuerpo polisial tambe ku a papia di esaki, kantidat di mucha den oranan lat riba kaya ku mayornan ku kisas no tin lugá pa laga nan òf nan ta preferá di bai ku nan, anto ku tin tur e konsekuensianan, no pa mucha so, pero pa hende grandi tambe. Korekto, Ivan. Nos a kuminsá atrobe, nos ta den full swing. Manera tur aña nos t'ei. Hopi trabou pa prepará tur kos. E siman aki nos ta yen di meeting, dus e entrevista aki a kai nèt na e kuminsamentu ku nos ta den e piek. Si nos a logra dus prome ku fakkel pasobra tur hende ta warda ultimo momento, ante ora tur hende bo ta tende ta grita ta yama telefon ta bini bai na kandela. Nos tabata tin tres kaminda ku nos a pone den purá, loke nos tabata tin den momento ku nos por a yuda. Nos no ta kana anochi pa seguridat pa nos miembro i nos no tin e women power pa nos hasi esei. Karnaval ta largo, dus e ta verg hopi. Nos ta konsentrá mas ariba e paradanan di mucha, paradanan nòrt di mucha, parada di hende grandi na San Nicolas di Playa keseinan, kual e siman aki tambe nos ta druk bezig pa nos bai kuminsá parti nos earplugsnan. Bo mester tur e tur loke nos mester, permisonan ku polis, nos tin bon relashon ku nan. Dus trabou tin. I e preokupashon di e parti di muchanan nos a bin ta kant'é añas i añas. Akinanan no tin un regla, te asina leu ku mi sa na Kòrsou tin, pero ya, kon esei ta bai ègt mi no por. Esun interesante pa esun di Kòrsou, bo tin un tiki informashon di dje? Bon, toevallig ayera ku awe mi tabata papia ku hendenan konosí pa mi bai wak bèk kiko mas por tin, pasobra mi sa ku den pasado nan e tin un areglo òf tin un jurisprudensia, algu asina, ku ta bisa zowel ku polis, minister, gobièrnu, tur hende ku tin ta mak ku karnaval, músiko, karnavalista, grupo, etcetera, tin sierto reglanan ku tur tin ku atené nan mes na dje i supuestamente tur eseinan ta bai dor. Bo a bisa manera ayanana mucha chikito bou di sierto edatnan no por bai. I si nan bai nan mester ta mester tin earplugs i aya tin hendenan ta kana a mi no no pa mi ofende niun hende ta pa trapa tenchi di ningun hende ku e fundashonnan òf voogdijraad e tipo di hende nei ta ta kontrolá meskos ku nan ta kontrolá e muzik segun nan a bisa mi te awor aki ta nobenta desibel. Tin grupo nan a bisa mi, ok, un grupo aya abou ta shen, doshen hende, ta grandi, pero toevallig mi a tende ku gruponan na Kòrsou tambe kuminsá bira sinku shen, seis shen, ocho shen, mil hende. Dus e ora bo ta bisa e muzik ta alkansá pa tur, manera kinan nan no si mil i mil i piko, anto nan ta bisa e muzik no ta yega eseinan. E problema ta ku nos tur gusta karnaval, pasobra nos tin miembronan tambe ku ta partisipá semper. Ami meta otro hende ku ta partisipá semper. Pero bo mester kuida bo oido, pasobra si bo no kuid'é, bo bo oido e ta bai fluit, bo tin problema, bo no ta bai skucha, e koe ta erg. Pero ya atrobe nos ta hasi nos bèst ku loke nos por. Nos ta bai tur aña atrobe i nos ta bai na skolnan. E aña aki nos tin atrobe ayuda di web ku a sponsor nos e earplugsnan di mucha i semper nos ta hopi agradesido pa nan. I nos tin semper Glenn Rock ku ta bai ku nos skol. E aña aki nos a kis pa bai pariba di brug I pa nos bai, dus ariba esei nos ta trahando awor aki pa traha e programa hink'é den otro, paso ya, Glenn tambe ta traha pero web ta duna e okashon pa e por bai pa nos. Dus nos tin ku adaptá e programa, hink'é den otro pa e por ta bon pa nos, pa e skol, pa eseinan, kual ta yuda hopi. Bo ta wak e reaksi ora bo bai skol kon e muchanan ta reageer. Anto nos a ripará ku e último tempu eseinan ta esunnan ku ta bolbe bisa e mamanan, pero nos no tin ainda kaminda ku nos kier ta eigenlijk. Ya, nos ta purba i tur hende ta wara último. Ta pa eksperiencia nos sa ku bo bis'ele ban bisa e karnaval ta tal dia, niun hende no ta wòri ku nada. E dia ku e karnaval ta, nan ta verwagt pa tur hende t'ei n'e momento ei. Pero tambe ban bisa manera e músikonan, nan ta exposed na un decibel asina haltu i tin earplugs pa músiko. I mi no sa kuantu músiko, mi no tin e informashon ei, kuantu músiko tine òf ku ta busk'é òf ku ta interesá pa tine i pa kuida nan oido. Mi sa wak músiko i nos tin músikonan òf grupo, bandanan ku ta kumpra earplugs serka nos. Pero e earplug ei pa un banda ku ta toka di tal ora te tal ora, e ta bescherm bo, pero e no ta bescherm bo 100%. Dus atrobe mi ta bisa bo ta purba, bo ta keda purba y e ta keda na cada hende. Mi ta mi ta pensa mas tambe riba esunnan cu ta cana hunto cu e e grupo pa asina ki mantene seguridad paso e chauffeur no tin bista riba tur rond di movecion y bo tin bo ayudantenan cu ta cana pa seguridad pa e e auto no dal niun hende ni canti mas pero nan ta Nan ta pega atras di e Correcto, di e speakernan. pero nos tin tambe hendenan cu ta bay carnaval special cu ta patras di e speaker nan kier ta. Nos e ora atrobe. Awo, na e otro banda mi ta bisa si bo ta diesocho aña pa riba e ta bo responsabilidad. E consecuencianan ta pa bo. Pero esunnan di cero pa e grandi, abo como mayor ta responsabel. Pasobra Ke tin problema di oido, esei ke men e tin problema na skol, pa su edukashon. I i e e nana mi ta bisa, oh ya, tin hopi propaganda ta bisa mi ta keda babysit mucha, pero Ivan, let's be, karnaval, behalve covid, karnaval t'ei. Ke men si bo keda un par di tempu sin bai karnaval, Nada un pasa, pero e ta keda un un topico hopi fastioso. Algo cu mi a tuma nota di dje, mi ta sigur cu boso ta duna e informacion e forma corecto pa usa e earplugs. Pasobra mi a wak muchanan berdad ta cana cu e earplugs, pero e forma corecto no ta na su lugar. Nan tin e disponi. Pero, Ivan. Pa mustra cu mi ta canando rond cu ne, pero. Pero esey ta un topico cu nos tabata hacié y nos hacié hopi biaha ora nos tin pa mucha, nos ta mustra pa con ke cone, pero tambe yega resulta cu ban bisa bo ta bisti nan, por ehempel, om iets te noemen na na Lago Sport Park, Joe Laveist awo, bo ta bisti nan esey ke cone pa ora cu nan yega un tiki mas leu ke cone, un tin earplugs den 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 nan Horea. Dus of nan ta bisa e ta fastioso. Dus e mamanan, e oudersnan of e representante di nan tin ku keda bisa nan no, no ta bai sin e earplugs, no ta bai sin e earplugs. Atrobe bo tin ku keda eduká, keda eduká, keda bisa ke konan ei. Pero ya, ki ora bo ta haya un reaksi? Ora ku ban bisa un kriatura, mi ta papia mas ariba un mucha, Pasobra un hende grandi ya e horea ta fluit, e lo keda skonde pasobra na nada of nan ta bisa bo, ah no, mi ta sordo kaba, mi ta bieu kaba. Pero dat niet de bedoeling. Dus mi ta bisa kada hende mester ta konsiente, eenmaal bo perde bo oido, bo no ta haye bek. Dus esei ta un parti hopi, hopi moeilijk. Ja, i bo sta hasiendo boso best pa asina ki bo tin e earplug Korekto, mi ta sigur si un web ku ta un kompania asina grandi ku ta traha den makinarianan ku zonido henter dia, nan sa kiko ta e earplug di e kalidat ku ta bon pa nos. Korekto, e na esei nos ta hopi agradesido ku semper ta esun parti di mucha nos ta haya, e ta manda un gel mi no a haya chèns pa bin kunele i bo ta hink'é den e mucha su horei e ta keda tambe asina. Dus e ta mas fácil ku esunnan ku bo ta hinka hopi biaha muchanan bo mes ta kon mucha ta nan ta kore i e e problema ta komo mayor bo mester tin no dos wowo so sino wowo dilanti wowo patras tur kaminda i abo no por ta esun mas importante e mucha por rank'é tir'é abou si e tir'é abou bo no por us'é ya bo ta haya un infekshon ke men tur e kosnan ta detayenan ku bo tin ku ègt wak. E earplugnan aki ta reusable? E esunnan ku nos tin no, e esunnan di mucha eigenlijk, ya, si bo ta un hende ku ta voorzichtig anto bo a us'ele anto bo sa ku bo kit'ele anto bo a hink'é den su kahita bèk, ok, por ta bo por a pasa un tiki ora bo yega kas, un tiki un katuna ku un tiki alkohòl 70 prosènt asina ki hasié limpi, bo bo lo por us'é bèk. Pero no lag'é kai bentá man ku mangel òf bo sa kosnan asina. Bo mester ta un tiki konsiente pa esei, pero esei ta keda atrobe n'e mayornan ku tin ku hasié. Ami persoonlijk ta bisa tur mucha ku ta chikito keda kas, unless ku bo por protehé asina bon di solo, di uitdroging, di zonido, eseinan. Konan ku konstantemente ta bin bèk dilanti bebe awa. Nos como hende grandi mehor bibia nos no ta bebe awa suficiente. Pero e mucha mester di hopi mas di dje. Percura pa e si tin su pa awa pa e por bebe. Ya un juice tur esena ta bon pero semper e awa. Kisimai nos ta tin dokter akinan cu a duna nos explicacion. E awa ta asina importante pa bo mantene e deshidratacion y tambe e earplugs cu nos ta papiando di dje na e momento aki. Sí, pa mucha y pa hende grandi, no? Pasobra bo ta bisa, ok, nos a cabi haya un fakkeloptocht cu tur hende a wak tur soort di informacion caba. Mi ta sigur cu polisnan lo a bisa esey tambe. Nos ta traha hopi nauw cu nan tambe. Bo ta wak hopi cos, anto tin biaha bo ta haya un tristesa toch, no? Pasobra tin biaha bo ta manera bira moedeloos, pasobra bo ta bisa tantu trabou, tantu trabou bo ta hasi, anto Kiko e ta pasa? Awor aki e siman aki nos ta bai tin reunion, nos tin ku e earplugs ku nos ta haya pa e hende grandinan. Nos a logra pone djabièrnè na tres lugá alvast, paso hende ta ta yama pa loko, nos ta ta tin di mucha i di hende grandi na tres lugá ku mi ta spera ku nan lo a bende ku nos lo tende i awor aki nos ta bai traha na unda nos tin ku pone i tambe ku nos lo tei ariba e paradanan di mucha. E parada di nort di mucha, e parada di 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 mucha San Nicolas Playa y di hende grandi. No parada so, e actividadnan mes tambe ta importante pa bin. Leccionnan di Reina, Prensa Pancho, tur e camindanan ey, Calypso, Roadmarch. Pero Nos no tin e manpower y e tantisima earplugs pa haciele. Hopi hopi danki un rato pa tata cu nos. Nos lo sigui tende di bosonan? Sigur cu si. Boso lo bay haya mas informacion pasobra nos ta trahando riba un par di cos cu TZT nos lo comunica esaki cu boso. Fantastico. Nos ta bay den e pausa y nos ta bek cu nos siguiente invitadonan. Bo no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo? Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo Amigo Didi. Y nos continua cu mucho mas di nos mainta. Danki pa acompaña nos, danki pa tur mainta ta hunto cu nos den nos repeticionnan tambe. Nos hopi contento cu abo tambe semper ta manda e bunita conseho, comentarionan. Tur ta bon bini y cualkier peticion cu boso tin tambe semper tuma contacto cu nos via di nos plataformanan social cu nos tini, pero tambe akinan via di Telearuba mes. Si abo tambe kier ta parti di nos mainta, bo sa abo ta marca cinco ocho cinco un mil tambe. Bo ta haya cu muher kinan masha lief mi na telefon ta atende bo y bo por semper laga bo preguntanan, sugerencianan pa nos tambe. Hunto cu nos awe Borstkanker Onderzoek Bob ta awe den cas cu nos pa asina aki nos por papia riba chekeonan, nos por papia riba e parti traha preventivo. Ami ta kere den traha preventivo pasobra esey ta e yabi tambe pa nos por soluciona hopi problemanan cu nos tini den nos comunidad, pero mas ainda riba e parti salud, ora cu bo ta preveni, Nan ta bisa semper, Bo no ta lamentá dia di mañan. Anto awe Dianta ta huntu ku nos pa nos papia riba e chekeonan ku ainda ta rekordá tur esnan ku haya nan karta ku tin ku bai hasi nan chekeonan. Hasi esaki. No tene miedo, no bisa ai mi mi no ke tende mas mal notisia. No, e mal notisia ta si bo no bai. Pasobra kisas si kiko ku tin mes bo ta na tempu, pero ora ku bo ta avoid di hasi esaki, esei ta e mal notisia. Dianta, danki pa kompañá mi. Danki, bon dia, bon dia Xiomara. Bo a toca e punto mi ta kere di biaha caba cu ta hopi hopi importante pa nos, no tene e miedo. Miedo ta algo cu en general ta stop e hende, e ser humano di haci hopi cos. Nos tin hopi potencial, anto miedo ta algo cu ta rem nos, anto esey ta lastima. Hopi hende ora nan ricibi nos carta, manera bo a menciona tambe, nan tin e tendensia di pensa negatif. Partisipá na e bevolkingsonderzoek Borstkanker Aruba, dus partisipá ku e sondeo di pecho no kier men ku bo ta bai haña tende ku bo tin algu. Pero den kaso ku dòkternan, radiólogonan wak algun kambio ku lo por indiká ku ta tin algo kanseroso, bo ta na tempu. Anto esaki ta e poder di mamografia. Nos ta full proactive, nos ta full den prevention y ta hopi importante pa cu esaki tambe nos hende muhernan sa con importante e ta pa nan ta consciente di e salud di nan pecho. Y esey bo sta purba tambe via di e carta cu bo ta haya na cas, cu bo no mester tin miedo. Mi ta bay menciona esaki, mi mes tin afspraak caba haci pa bai hasi di mi, esei no ke men ku mi tin algu, i si mi tin men mi ta kontento di sa kiko mi tin pa mi por trat'el, pa bo por ta na tempu. I atrobe kisas bo no tin nèt nèt nada i e ta un trankilidat pa bo pa bo mes pasobra di sa ku bo no tin nada, pero una bes bo ta keda evitá esaki, bo mes ta hasi bo mes mentalmente malu tambe. Pasobra bo ta keda ku un preokupashon ku bo no sa ki bo tini, si bo tin, si bo no tin, bai hasi bo bo tèst ku por sierto ta den un ratu i ora E no ta nada ku ta hasi bo doló, pasobra esei tambe ta e mitosnan mi ta yama te awe. Ku e ta hasi un òf otro persona un poko manera inkómodo, kisas un preshon ku bo ta sinti, pero e no ta hasi doló. E koi mimonan ei no bin ku mi, pasobra nos hende muhernan ta hendenan fuerte, nos asta ta hopi di nos ta haya yuga, men nos por ku doló. Pero esaki no ta doló at all. Esei ta e mitosnan ku hopi hende, e ta inkómodo kisas pa un òf otro, pa tin hende ku no, Pero e no ta hasi bo doló. Danki Dios pa mayoria hende ku no, pero tin hende ku nan pechonan ta hopi sensitive, nos ta respetá esaki, pero yere nos ta duna informashon tambe. Si bo sa di bo mesun kurpa ku bo pechonan ta hopi gevoelig, yama nos, informá nos, kombersá ku nos, tin diferente tips ku nos por duna bo persona pa na e momento ei e proseso bai mas lihé ku ta posibel i ménos uncomfortable ku ta I no ta posibel. tarda. No, e e potretnan di kada pecho ta wòrdu saká dos potret den diferente pose, dus kuater potret en total i mi ta kere e potretnan mes no lo tuma mas ku dos minüt di bo tempu. All in all bo sita dies minüt, pero ègt e kompreshon un par di sekonde i e potret. Un par di minuut. Dus hopi lihé bo ta keda kla. Mas lihé ke esei mi ta kere ta imposibel. Sí, sí. Anto e ta kuminsá ku bo, nos ta duna informashon. Nos ta duna informashon na tur edat. E bevolkingsonderzoek, e programa ta pa nos hende muhénan entre 45 te ku 75 aña di edat, pero nos ke duna mas informashon na e parehanan, na e hende hòmber, na e yunan, pa nos tur krese sabiendo kon importante salú di pecho ta. pa nos motivá i apoyá otro, pero tambe pa nos siña konosé nos mesun pechonan. Saminashon propio ta un Hopi importante. Sí, un faktor hopi importante, wèder bo ta den e screeningsleeftijd sí òf nò. Bo por kuminsá ku esaki desde binti aña kaba, siña konosé bo pechonan, pasobra esei tambe ta algu ku ta den bo man. Asina ei tambe bo ta bezig ku preventie i ta algu ku bo por hasi kada luna. Nos tin diferente webinars riba nos YouTube channel, Stichting Bob Aruba, kaminda Dòkter Vis ta ègt ilustrá stap for stap kon pa bo siña konosé bo pechonan, kon pa bo hasi saminashon propio i pakiko detekshon na tempu ta asina importante. Ku mamogram nos por wak mas dip ku loke e dedenan getraind dor di hasi saminashon propio por bai. Dianta tin kisas hopi hende muhé ta sigui e parti avansenan den siensia, vooral e parti medisinal i ta bisa ku tin otro forma pa hasi esaki, ku tin otro metodonan pa hasi esaki, ku hopi kisas ainda ta ta kuestioná si esaki si esaki ta safe òf no, e otro forma ta mihó. Den esaki kiko boso opinion ta, Diantha? Si nos ta sigui ku LRCB i RIVM, esakinan ta e institutonan grandi di Hulanda i Europa ku ta bezig ku bevolkingsonderzoeken. Te na e momento aki no tin un screeningsprogramma, un otro metodo ku ta mas efektief ku esun di mamografia. Dus mamografia bo tin ku wak e manera ku e ta saka e potret ku ta e mapa di e mundo, anto bo pecho ta e mundo. Dus bo ta wak tur kos den un opslag. Pa bo por hasi un sondeo di pueblo, kaminda bo ta screen un parti hopi grandi di e pueblo, dus hopi hende muhé, e mester ta un un programa ku bo por afford, ku e por ta kontinu i ku e no ta duna hopi daño na e hende. Anto e bevolkingsonderzoek pa e motibu ei nan a kis e mamografia, pasobra esaki ta esun ku ta chèk tur e vakjesnan ei. Esaki ta esun ku bo por wak den un opslag kambionan asina chikito den e pecho ku bo no por sinti, ku bo no por fula. Kanser ta hopi silensioso, dus pas despues bo ta haña sa i bo por saka nan afó, dus bo por detektá e kambionan aki den un fase mas tempran ku ta posibel. I kinanan e poder di mamografia ta, pasobra asina aki bo por salba bo pecho i bo por salba bo bida. Dianta, rápidamente promé ku nos finalisá e parti akinan, esnan ku a haya e karta invitashon di bosonan, kiko nan tin ku hasi? Tuma kontakto ku nos, traha nan sita, tin diferente manera, por yama ofisina, por manda nos WhatsApp, por bai via nos website, Stichting Bob Aruba, anto registrá pa un sita. Den un par di dia tempu bo ta haña bo afsprak kaba, ke nos no tin wachtlijst, e ta kompletamente gecoverd door di AZV, dus no tin niun kosten eraan verbonden tampoko pa bo persona. Ta hopi fásil pa kontakt nos. Ami lo bisa tambe, please no para warda òf sinta warda riba bo karta. Bo sa kada dos aña bo tin derecho pa e chekeo di pecho, tuma kontakt ku nos i traha bo sita. Hopi danki Diantha na bo full e team tambe di Bob ku ta hasi nan uiterste best i na abo ku ta wak na se momento aki mi konseho na bo laga miedo un banda. Mi sa ku bo ta hende fuerte nos ta hendenan muhernan balente i e ta nos salud nos famia ta depende di nos. Asina ta bai hasi esaki bo konsenshi ta trankil bo sa ku bo hasi ele bo haisa kiko ku ta e notisia bo sa ku bo por traha ainda riba bo salud pero wardando e of no bai Esei si ta un problema grave. Aki rato nos ta bai nos tin mas pa bo. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba. para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forel. Y nos ta den e parti final di otro edicion di Nos Mainta, manera cu nos por tuma nota di dje awe nos tin concentracion hopi riba e campañanan y muy en particular tambe e concientisacion di cuido di bo pechonan, especialmente pa hende muher y generalmente papiando un poco over di cancer. Y pa nos un placer mi tin awe Lily Prins di Wilhelmina Kankerfonds pa nos conclui e dia di awe cu tur e informacion. Y un di e cosnan hopi mas importante di tur cos ta conoce historia di bo famia. Importante. Ivan, danki. Hopi danki den nomber di Directiva Wilhelmina Fonds cu awe nos por ta akinan tambe. Y tabata bon pa mira henter e conhunto ta hunto. Y nos tur ta traha hunto tambe. Pero loke cu Wilhelmina Fonds ta bay semper ariba dje, hopi hende ta puntra bo, dicon mi a haña cancer? Bo con, ami ta puntra nan, bo conoce bo cura y cas? Bo conoce den bo famia kico ta e malesa ku por tin. Tin biaha hopi hende no sa esei. I ariba, dor di ku nan no sa esei, bo tin ku traha hopi ariba e prevenshon. Pero pa buena bida hopi biaha, mi ta bisa esaki pa fasilitá bida, nos ta neglishá hopi biaha nos mesun kurpa i nos mesun salud. E aña aki nos ta bin hopi duro ariba prevencion atrobe, maske tin biaha ora cu ama yega di experiencia esaki cu ora cu nos haciele y nos ta ta duna hopi informacion ta tin ta tin dos tres señora cu a bisa mi boso por stop e cos si ta haci hende nervioso mi bisa pero ta pa lanta bo y mustra bo cu bo tin cu dedica tempo na bo salud. Mi por magina esey bo ta haña televidente of Sí. oyente, kalke camina ta bisa bo sa ta demasiado, pero nunca no ta demasiado. Nunca ta demasiado tanten ke no bati na porta. Na porta, exacto. Ora ke bati na porta ante ora bo ta bisa dikon ami. Anto p'esei Wilhelmina Fonds t'ei i mi ta hopi kontento ku desde aña pasá tur e fundashonnan nos a uni pasobra kada ken tin nan tereno ku nan ta traha riba dje. E tereno di Wilhelmina Fonds ta hopi amplio pasobra serka nos ta sali e yudansanan ku tin mester. Seke otronan tambe tin, pero awor aki tin un momento, e momento aki ku nos ta den, ta riba un prevenshon, ariba e solo ku tur hende den e dianan aki ta bai ta namorá di dje. I e solo ta enemigo di mas grandi ku tin. Pasobra hopi hende tin kanser di kuero i e konsekuensiasnan ku ta bin di dje. Ante ora nos ke papia ku e mayornan, muy en partikular kuminsá ku e chikitonan i bo ta sigui bai ku e grandinan. Pero e chikitonan nan ta eksponé nan hopi den solo den e dianan aki ku tin e paradanan kesei. I nos ke papia muy en partikular lanta tur hende for e soño wak pa e mucha. Awor ei m'a mira ku Señora Kok a papia over di e prevencion pa e oido, esey ta hopi bon, pero tambe mester cuida e muchanan nan piel. E uso e uso di sunblock ta asina importante. Asina importante hopi hende no ta kere pero den bida gewoon bo no mester ta den un carnaval hinga. Entonces esey bo tin wak e consecuencia ey despues di añas. Bo no ta hañele cu ba a core djadomingo anto djaluna bo ta lanta cune, no. Pero kico bo ta haña despues y a rais di kico e ta bin. Mirando nos nos tempo Lily, Wilhelmina Kankerfonds ta den preparando pa su campañanan Sigur cu durante si. aña? Nos por Nos haci rato tin cortico riba esaki? nos tin cu haciele pasobra mi ta bay papia bon cla, e ultimo cinco añanan e entradanan a baha hopi. Pero danki Dios cu eigenlijk nos tur cu ta traha den Wilhelmina Fonds niun hende ta haña pago. Al contrario, ami ta esun cu ta carga e gasto di mas grandi pasobra ami tin cu bay ariba abou y tur hende ta keha gasolin ta caro, telefon, no, pero e contactonan ey y awor aki nos tin cu bay haci un campaña y nos ta bay cuminsa ya caba fin di e luna aki pa cuminsa ta saca carta. Pasobra kico ta pasa ya bo no ta haya e damasnan cu ta bay tur a bira grandi, tin cu ya a despidi di e mundo aki y otronan tur ta profesional, hendenan cu ta traha den dia. Anto e ora ey despues di cinco or di atardi nan tin cu dedica nan famia y e ora bo no tene ningun negoshi habri. Dus awor aki como tur cos ta via WhatsApp cu email keseynan, nos tin cu bay ke campaña e aña aki pa mira dunando number di cuenta di banco paso. Mi ta kere mas den curso di e simana cu ta bini nos dilanti, nos lo tin Lilia atrobe akinan. Sigur. Asina ki nos por papia riba e detaye Sigur aki cu si. pasobra nunca no ta dimas pa duna Nunca ta informacion. dimas pasobra un hende no ta kere. Na e momento aki nos a cuminsa basta aña pasa cu duna e transporte na e pashentnan pasobra ta hopi ta e pashentnan manera awor e kuma mira ku Heidi ta sinta aki ta kuantu ta e pashentnan ku ta yama ku nan tin ku bai seka Heidi Sigur sigur. i e kos ta ku e transporte no ta geregel di tal forma no ta un kritika pero e e hendenan no manera di San Nicolas ta difisil pa nan yega Paradera e ora e Wilhelmina Fonds ta sòrg pa buska nan na kas hiba nan Na nan specialista, na hospital, tur caminda. Lily, hopi hopi danki pa comparti esaki un rato cu nos. Un tiki semper ta duna hende ta keda corda. Si. Hopi mas. Sigur cu si. Masha masha danki. Na ordo. Nos ta bay den e break pa nos conclui e programa di awe. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Asina ki nos yega na e parti final di otro edishon di nos Semainta. Awe e konsentrashon tabata hopi manera ku nos por a ripará na e konsientisashon di tur hende. E prevenshon. Esei ta e parti importante. Prevenshon riba tur aspekto, no? Tur aspekto. No solamente riba enfermedat, pero prevenshon pasobra nos tin ku kuminsá balorá bida. Ta parse ku e dos añanan aki ku ora nos a pasa den pandemia, ku nos a wak ku bida ta asina frágil, Ivan, tur hende a lubidá. Awor ki ta parse ku tur hende ta biba pa loko, pero nos tin ku kuminsá realisá ku nos tin ku apresiá e bida aki ku nos tin. Tur kos bon, un dushi siman i nos ta topa den e siguiente programa.